Ekki leiktöfsat. Já, ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar, hann er númer 764 og haldinn á sjálfri Jónsmessunni 24. júní 2020. Og það er sól og sumar eiginlega, næstuði sól, það var mikið rigning hér áðan en allavega er hásumartíð hjá okkur og við hefjum þá fund, það er mörg mál á dagskrá, síðasti fundur fyrir fyrir sumarleyfi bæjarstjórnar. Það eru 23 mál á dagskrá og þeir skiptast þannig að tvær fundargerðir frá bæjar að Mosfellsbæjar og síðan fundir frá öllum nefndum bæjarins nema umhverfisnefnd og það segja 2 fundir frá fræðslunefnd og svo lýðræðis- og mannréttindinefnd. Síðan kemur það sem heitir almenn erindi og 3 mál fyrirgefi og að lokum það 10 fundargerðir til kynningar. Þannig að okkur er ekkert vanbúnað að hefja hér byrja á dagskránni. Það er fyrst fundur sem var haldinn 11. júní síðastliðinn í bæjarráði Mosfellsbæjar. Hann var númer 1447 og þar voru 5 mál á dagskrá og ég gef orðið laust þessa fundargerð. Bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar tekið upp undir máli númer 4 í þessari fundargerð. Óskum stöðuleyfi tjalds fyrir hjólalið og námskeið. Þarna er til umfjöllunar umsókn Iceberg Adventures annars vegar að fjallahjólaleiðir verði mótaðar í Mosfellsbæ og líka gert að það verði stikaðir á gönguleiðir, líkt og gert verði með stikaðar gönguleiðir fellin. Og hins vegar að þau fá aðstöðu til þess að reisa kúlutjald. Mannvirki var reist í Hafnarfirði á grundvelli stöðuleiðis. Og það er svona, þetta að segja að umsögn framkvæmdastjóra umhverfisins var neikvætt í garð þessa erindis. Í fyrsta lagi vegna þess að það er vitna í umsögnina, forseti. Þá segir hún að það sé ekki hægt að flokka tjald, heldur þetta mannvirki sem er óskilgreint samkvæmt ákvæðum reglugerðar og líka ekki sé æskilegt að fá mikla umferð bíla eða rútubíla með hóp ferðamanna í og við útivistarsvæðis við Rætur Úlfarsfell sem ekki tekur við slíku í núverandi forsendur. Það var sem sagt ein tillagan það að það væri reist tjald við Rætur Úlfarsfells við Skarhólabraut þar sem skógræktin er að fara að byggja sér aðstöðu og svipuðan stað. Annars vegar þar, hins vegar við Hafravatn og jafnvel upp í Námónum upp í Þormósdal. Þessu var allir hafnað, það er neikvæð umfjöllun frá framkvæmdastjóra umhverfisins af þessum ástæðum. Niðurstaða bæjarráðs var hins vegar svo að halda áfram samræðum við þetta fólk og ég er mjög fylgjandi því og ánægður með það að svona niðurstaða það fengist. Ég er ósammála því líka að það sé ekki ástæða til að veita þeim leyfi. Ef við leitum leyfi fyrir svona kúlutjald þá er þetta fyrsta lagi bara undir okkur komið. Staðfesta er ekki vel gengur að hafna þá og veit ekki lengra leyfi ef þetta gengur illa. En ég held að þetta sé bara jákvæð og hafi jákvæð áhrif fyrir Mosfellsbæ. Það hyggjast þeir móta hjólaleiðir í samvinnu þá við okkur í Mosfellsbæ og líka í samvinnu við mjög ungan og öflugan hjólaklúbb Mosfellsbæjar sem er einn af öflugustu íþróttafélögum innan vébanda Aftureldingar og hefur vaxið gríðarlega og er mjög ánægjulegt að sjá hversu öflugur þá klúbbur er orðið. Og þetta fyrirtæki ætlaði líka að bjóða upp á námskeið fyrir börn og unglinga. Námskeið fyrir börn og unglinga, náttúrulega mjög jákvætt. Þetta er fyrst og fremst þetta svona uppbyggistarf, annars vegar það að búa til stígana og hins vegar námskeið fyrir börn og unglinga.
Svo ég sagði, þá er starfsemi af þessum toga bara jákvæð fyrir Mosfellsbæ. Hún eflir ímyndina sem heilsu eflandi bær, í nánum tengslum við náttúruna. Þetta er alltaf bera til þess að efla þá ímynd. Það á ekki vera bara svona orð sem sífellt eru nefnd í ræðum og ritum af hálfu bæjaryfirvalda. Heldur við að grípa svona tækifæri þegar þau koma til þess að efla heilsutengda starfsemi og styrkja tengslin við náttúruna. Við höfum að opna fellin. Það er bara gríðarleg verðmæti og tækifæri falin í því og gera það með samstarfi við einkaaðila, við íþróttafélögin, við hlaupaklúbba í bænum og aðra sem að nýta sér fellin til útivistar og íþróttaiðkunar. Vegna þess að það er mjög vaxandi hópur, stækkandi hópur sem að stundar þetta. Við erum að gera ráð fyrir því að það verður notað tugir milljóna og við fáum hluta af því frá ríkinu, eða mest frá ríkinu, í átakastörf fyrir ungt fólk til að mæta atvinnuleysi, ungs fólks og námsmanna. Og ég hef nefnt áður að það verður tilvalið að nota þetta afl sem við fáum þar til þess einmitt að fara að stika betur gönguleiðir í fellunum í nágrenni Mosfellsbæjar og líka að stika leiðir fyrir hjólastíga. Opnum fellin. Já, fleiri bæjarfulltrúar sem vilja ræða þetta mál nr. 4, þessi bæjarfulltrúi Valdimar var að ræða. Ég maður aðeins að taka til máls þetta mál. Það heitir hér samkvæmt fundarboði ósk stöðuleyfi, gjald fyrir hjólalegu og námskeið. Bæjarfulltrúi Valdimar rakti þetta nú ágætlega hérna áðan og ég tek undir með honum að þeir eru miklir möguleikar, sérstaklega það sem við köllum fjallahjól og er nú vaxandi íþrótt hér og í bæði Mosfellsbæ og náttúrulega allt land. Og hér er bara endalaust hægt að hjóla hér fjöllin og nágrennið þannlega, en þetta snýst fyrirtæki sem er með hjólalegu og námskeið. Í samkvæmt minnisblaðinu sá svona ákveðin vandkvæði á því, en kannski rétt að hnykkja á því að það var yfirstaðan að fela bæjarstjóra og framkvæmdastjóra umhverfissvið að ræða við bréfritara og meðal annars til að ræða við bréfritara mögulega lausn á málinu. Þannig að það er ekki alveg búin að lofnast út af þetta mál, heldur áfram hvað þetta varðar. Þetta vildi ég nú segja, en umræðum er þá lokið þetta 4. mál. Forseti vill opna umræður mælendaskrá fyrir önnur mál þarna, eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða. Svo virðist ekki vera, þá erum við tilbúin í atkvæðagreiðslu sem staðfesta þessa fundargerð. Pennar rétt hönd, það eru 9 atkvæði. Þá var það bæjarráð aftur viku seinna, 18. júní. Þar voru fleiri mál á dagskrá, þar voru heil 11 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust. Það kveður sig engin hljóðs eitthvað frá þessum málum og þá er umræða lokið og við göfum hvernig atkvæði þessa fundargerð frá 18. júní nr. 1448 í bæjarráði Mosfellsbæjar. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá er komið að nefndunum öllum. Við byrjum á fjölskyldunefnd. Fjölskyldunefnd hélt fund 16. júní síðastliðinn. Það var fundur númer 294. Forseti gefur orðið laust, það voru 6 mál á dagskrá. Orðið laust þessa fundargerð og bæjarfulltrúi Anna Sýru Guðnadóttir hefur beðið orðið. Já, það var reyndar Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi sem verður hér á undan. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Það er mál númer 1 í þessari fundargerð sem heitir hvað? MST-CAN, innleiðing. Ég las þessi minnisblöð sem liggur þarna fyrir, mér sýnst þetta að vera hið besta mál. Það eina sem ég langaði að forvitnast hvort það liggur fyrir kostnaður okkar, en það lýst yfir áhuga á að taka þátt í þessu verkefni sem ég lýst reyndar vel á líka, en það er alltaf og gott að vita
hvað svona kostar, hvert að það einhver getur upplýst það hér, svona hver er áætlaða kostnaður með skorti fyrir á fyrsta árið eða eitthvað. Takk fyrir forseti. Já, Rúnar Bragi, formaður fiskveiðinefndar. Vel átt að vera svar þessi spurning frá bæjarfulltrúa Stefán Ómari. Bæjarfulltrúar. Í þessu í minnisblaðinu kemur fram að ríkissjóður hefur lagt til 50 milljónir krónur til verksins og það er áætluð ca. 44% hlutdeild í verkefnum hlutur sveitarfélaga sem nýta sér úrræðir þá 56%. Þannig að kostnaður sveitarfélags við meðferð barns getur numið alltaf 120.000 krónur á viku en þó að hámarki 240.000. Þannig að ef að málið er umfangsmikið svo kemur fram í minnisblaðinu. Orðuðu laust þetta fyrsta mál sem að Rúnar Bragi og Stefán Ómari voru að ræða. Hversu hljóðsfrekar það, þá erum við að loka það. Anna Sigríður Gunnardóttir, þú varst búin að biðja orðið eitthvað annað mál, gjörðu svo vel. Fjölskyldunefnd, nr. 294. Já, forseti, ég kem hér upp undir mál nr. 3, stefna málefnum eldri borgara. Eins og fundarmenn kannski rekur minni til að þá kom þessi stefna inn og var send aftur til þess að í raun og veru fullbúin og hún kom hingað inn án þess að væri búið að setja inn breytingatillögur sem að fjölskyldunefnd hafði samþykkt og núna er hún sem sé að koma frá fjölskyldunefndinni og það er bara mjög gott og gleðilegt að við stöndum núna með í höndunum endanlega stefnu og þá verður hægt að taka til óspillarmálun að vinna samkvæmt henni. En það er sko smá athugasemd sem ég verð að gera. Það kom fram á fundi fjölskyldunefndar bara að núna væri búið að setja þessar breytingatillögur inn og að öðru leyti væri allt óbreytt. En það eru nefnilega smávægilega breytingar í texta frá því að þessi stefna kom hingað inn og það var ekki vakin, athygli var ekki vakin á þeim inn á nefndarfundi fjölskyldunefndar. Í þessu tilfelli er ekki að ræða einhverja stórkostlega breytingar sem valda því að það sé að stefnan hafi breytt kúrs. En samt sem á þá finnst mér þetta dálítið alvarlegt mál. Þetta eru textabreytingar á líklega 3 eða 4 stöðum. Við verðum að geta treyst því að ef það eru gerðar breytingar á skjölum, þá séum við látum vita. Vegna að það geta, nú veit ég ekkert hver breytti þessum texta, ég hef ekki hugmynd um það og ég endurtek þetta ekki breytingar sem að skipta sköpum það hver stefna bæjarins er. En auðvitað það þannig að það á aldrei að breyta texta nema kjörnir fulltrúar sé látið vita af því því að ég er nokkuð viss ekki að ykkar hefur lúslesið stefnuna saman frá síðasta fundi og það sem liggur frammi núna. En ég get upplýst ykkur hvaða breytingar þetta eru ef óskað er eftir því, en ég vil bara gjalda varhug við þessum vinnubrögðum. Það verður að vera alveg ljóst að þegar að við sem kjörnir fulltrúar erum að samþykkja eitthvað og það ekki breyting á textanum, þá verður að láta vita. Og því að það gæti enda á ósköpum ef að það færi breytingar kjörnir fulltrúar samþykktar án þess að vita af því og það gæti verið það eitthvað sem að skipti máli varðandi túlkun textans. Þannig ég vildi bara minnast á þetta og óska eftir því bara, ég veit ekki, bara framkvæmdastjóri bæjar eins og lögmaður taki þetta upp. Þannig að alltaf þegar það eru textabreytingar að þá sé vakin athygli á því inn í nefndum eða hér inni. Takk. Orðið laust þriðja mál sem að bæjarfulltrúar Anna Sigríður Gunnardóttir var að ræða. Rúnar Bragi Guðlaugsson hefur biðið orðið, gjörðu svo vel Rúnar Bragi. Stefna í málefnum eldri borgara, heitir það í fundarboði.
forseti og fulltrúar. Mér langaði bara að í þessu máli, ég ætla bara aðeins að reifa þessa stefnu og í upphafi árs 2018 þá var ákveðið að fara af stað með stefnumótun í málefnum eldri borgara og lagði fjölskyldunefnd og bæjarstjórn til við bæjarstjórn að haldinn yrði stefnumótunarfundur eldri fólks. Fundurinn var haldinn í 5. apríl í Framhaldsskóla Mosfellsbæjar en hann var opinn íbúafundur. Þessi leitað eftir þátttöku og tillögum við íbúa við þá vinnu. Þetta var vel sóttur fundur og voru þar punktar teknir til þess að móta þá stefnu sem þá lögð hér til samþykktar í dag. Framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs var falið að vinna að drögum stefnuna. Út frá því var Arnar Jónsson sem vann fyrstu drög fyrir fjölskyldunefnd og bæði í janúar og svo aftur í febrúar 2019. Síðan tók öldungaráð Mosfellsbæjar til starfa upphafs árs 2019 og fekk stefnuna inn til sín og fekk að leggja sína vogarskál í að móta hana aftur til fjölskyldunefndar. Þannig að hún var síðan eins og annars eru bendir ávallega hér fram í 5. febrúar árið 2020 til staðfestingar en frestað til þess að koma þeim breytingum fyrir. Þessi stefna er bara mjög flott og vel unnin og ég vil þakka þeim sem að henni koma bara fyrir þá vinnu. Og hún er hér lögð fram til samþykktar í þessum endanlega búningi. Ég get ekki endilega svara fyrir það sem að annars eru að tala áðan en svona leikur hún hér fyrir okkur til samþykktar þannig að ég hvetji okkur til að samþykkja þetta. Já, orðið er laust. Þriðja mál. Það kveður engin hljóðs og þá er umræðan lokið. Orðið er ennþá laust fundargerðina. Það kveður engin frekar hljóðs. Rúnar Bragi, þú hefur beðið orðið með eitthvað annan mál. Hversu verður Rúnar Bragi? Það er fulltrúi, mér langar aðeins að fá að tala mál nr. 2, stöðuskýrsla minnisblað til fjölskyldunefndar. Á þessum fundi hjá okkur óskuðum við eftir því að fá maítölur þar sem við höfum verið að fjalla hér bæði í bæjarstjórn og svo í fjölskyldunefndum og eins og hefur verið bara í þjóðfélaginu öllu varðandi heimilisofbeldi eða tilkynningu til barnaverndar. Og mér langar bara að árétta hér við bæjarstjórn að hér komnar inn í svokallaðar maítölur eins og að því við höfum fjallað aðrar tölur hér í janúar, febrúar, mars og apríl sáum við hér síðast eftir síðasta fund og hér komnar inn maítölur og við vekja athygli á því að eins og til dæmis með heimilisofbeldi þá hafa tilkynningum hafa fækkað milli ára. Hér í heild tilkynningar til barnaverndarmál hafa fjölgað en úr 24 í 32, þar mest frá lögreglu úr 8 í 18. Myndi bara segja hvað þessu. Orðið er laust annað mál sem bæjarfulltrúi Rúnar Bragi þarf að ræða. Kannski bara aðeins. Já, gerð svo vel. Annars yfir, Rúnardóttir. Forseti, ég kem hérna upp undir sama máli, nr. 4, ekki? 2. Já, 2 fyrirgefiði. Og bara ég vil bara þakka fyrir að fá þetta yfirlit og bara ítreka það sem við rætt hér að segja. Þetta er mjög mikilvægt að kerfin okkar séu að fylgjast með, séu á tánum og til þess að geta gripið þess fljótt inn í og mögulegt er þegar þess er þörf. Það er
sko, hérna eru tölur sem sagt heimilisofbeldi og svo eru tilkynningar barnaverndarmál. Og þetta það virðist ekki vera, ég reyna að átta mig á þeim tölum sem að formaður nefndarinnar nefndi, varðandi heimilisofbeldi, formaður fjölskylduverndar. Það er neðar í skýrslunni. Já, það er hérna, já, ok, það er svo sem hérna. En já, ég er bara að segja takk fyrir þetta og ég treysti því og veit að starfsmenn hérna bæjarins munu fylgjast grannt með öllum þessum tölum og þeim ábendingum sem í samfélaginu að ef við þurfum að bregðast við. Takk. Orðið laust annað mál. Það er mál nr. 2. Að kveðja sig engin hljóðs, orðið laust fundargerðina öðru leyti, það er að segja þau mál sem ekki rætt. Að kveðja sig engin hljóðs. Það var verið að ræða hér mál nr. 3 áðan, stefni í málefni eldri borgara. Niðurstaða nefndarinnar var svohljóðandi: fjölskyldunefnd samþykkir með 5 atkvæðum að vísa málinu til bæjarstjórnar til samþykktar og öldungarast til kynningar. Við höfum hann haft að greiða alveg sérstaklega atkvæði það að við séum að samþykkja þessa stefnu. Það er ekki rétt skilið hérna að það sé skýrt að við séum að samþykkja þessa stefnu. Þannig að ég tel rétt að við greiðum sérstaklega atkvæði þessa stefnu sem liggur hér fyrir og að koma núna fullbúin úr fjölskyldunefnd. Þeir sem að samþykkja stefnuna, eins og liggur núna fyrir, bændaréttarhönd, hún samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá ætla ég að bera eftir atkvæða fundargerðina að öðru leyti, þeir sem staðfesta fundargerðina að öðru leyti bændaréttarhönd, og sömuleiðis 9 hendur á lofti. Þetta var fjölskyldunefndin 16. júní fyrirgefðu. Síðan kom hér 2 fundargerðir úr fræðslunefnd. Fundaði 9. júní á fundur nr. 377. Þar ef mann rýna í þessa fundargerð þá sjá menn að það vantar hérna 4. málið og það er vegna sem var búið að kippa því út á síðasta bæjarstjórnarfundi, snerist reglur í Klörusjóði. Við tókum það út úr fundargerðinni og afgreiddu það munið, þannig að það er ekki á dagskránni, það er ástæðan fyrir því að þetta er ekki í þessari fundargerð sem núna er til umfjöllunar. En ég gef orðið laust þessi 5 mál sem voru á dagskrá 9. júní síðastliðinn í fræðslunefnd Mosfellsbæjar. Það bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Beðum orðið, gjör svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Mig langar til að koma hér upp undir málinu númer 5 sem er ungt fólk 2020 sem eru niðurstöður rannsóknar frá rannsókn og greiningu sem gerð var á meðal nemenda í 8., 9. og 10. bekk í vetur og þar liggja fyrir niðurstöður eins og þið þekkið þá hafa komið hér fyrir bæjarstjórn áður og þarna er gerð mæling á högum og líðan barna og ég verð samt að segja að á þessum árum sem ég hef komið að þessari rannsókn og þar sé að fengi þessar niðurstöður í hendur að þá verð ég að segja að það eru þarna þættir sem að mér finnst að ætti að vera mælast hærri hjá okkur heldur en þarna niðurstöður sína. Og af því að þetta er náttúrulega, það skiptir máli að heilsa, andleg og líkamleg heilsa okkar unga fólk sé í lagi og þarna liggja fyrir niðurstöður og lykiltölur í lífi barna og það er margt sem snýr að okkur bæjarfélaginu varðandi til dæmis líðan í skóla. Það snýr að okkur
en það kemur fram að 13,5% barna líður illa í skólanum alltaf eða oft. En svo margt þarna sem og við tökum þetta náttúrulega til okkar og þetta verður skoðað niður á skólana, hver ástæðan sé og hvað við þurfum að bæta þar úr. Og við höfum áður fengið svona tölur og það var gripið til aðgerða sem gekk mjög vel. En svo eru þarna þættir sem mér finnst snúa einnig að okkur, bæjarfélaginu, og þar kannski hlutir eins og neyslan sé að fara upp. Það reyndar eru áfengi og sígarettur að fara niður en önnur efni að fara upp. Og reyndar eru rafretturnar að fara niður sem betur fer. En þarna eru, og ég veit það að þarna verður náttúrulega kallað eftir, já bara það að 12,6% nemenda í 10. bekk hafi notað kannabis. Finnst mér of há tala. Þannig að við höfum tekið þessar niðurstöður alvarlega. En svo annað sem snýr náttúrulega að foreldrum. Og það eiginlega finnst mér vera stærsti hlutinn af þessum niðurstöðum í þessari könnun. Það snýr að foreldrunum sjálfum. Og það til dæmis bara það að samvistir við foreldra virðist vera að fara niður og aðeins 70% barna segja að það sé auðvelt að fá umhyggju og hlýju frá foreldrum. Mér finnst það mjög lág tala. Mér finnst það mjög skrítin tala, aðeins 70%. Og aðeins 32,2% meta andlega heilsu sína mjög góða. Þannig að ákvörðun var sú að þetta verður kynnt, það verður alltaf fyrir inn í kerfi hjá okkur, það verður unnið með þessar niðurstöður og það þarf að kynna þessar niðurstöður fyrir foreldrum, fyrst og fremst. Stóru og alvarlegu ljósin sem blikka á okkur séu eitthvað sem við þurfum að taka samtal með foreldrum. Og það komu tillögur frá fræðslunefnd að þessar niðurstöður og þessi kynning sem reyndar hún hefur verið að búa að kynna einu sinni niðurstöðurnar í fjarfundi fyrir foreldrum. Við reyndar ekki, það var tilraun sem var gerð til að boða alla reyndar eftir skólaslit. Var linkur sendur á alla foreldra og Margrét Lilja frá Rannsóknum greiningu kom og kynnti. Það voru ekki margir sem mættu á þann fund, en við vissum það svo sem alveg. En hann verður sem sagt, já, það kom tillaga frá fulltrúa foreldra í fræðslunefndinni að þessar niðurstöður verði kynntar á aðalfundum foreldrafélaganna í haust. Þannig að þeir fái þessar niðurstöður og þetta verði rætt frekar. En það sem ég veit að stendur upp á okkur og mig í fræðslunefnd að ljúka við gerð lýðheilsu og forvarnastefnu. En sú vinna byrjuð og hún væri komin lengra ef ekki væri fyrir þessar tafir og COVID hefur svona tafið okkur aðeins í því. En þrátt fyrir það, þó að þessi lýðheilsu og forvarnastefna væri jafnvel tilbúin, að þá ég ekki viss að hún ein og sér myndi bjarga öllu. Því mér finnst þetta það stór þáttur sem snýr að foreldrum. En sem sagt, vinnan við stefnuna komin á fullt og verður lagður mikill þungi á það að klára þá vinnu næsta haust. Þannig að það eina sem ég get sagt undir þessum lið akkurat núna. Því ég verði að segja að ég var svolítið miður mín, ég sá þessar tölur. Af því tölurnar hafa aldrei verið svona slæmar eins og núna. Þannig að og það finnst mér vera bara samvera við foreldra og margt sem snýr að heimilunum sem ég finnst ekki verið í lagi. Og hún nefndi það sérstaklega, hún Margrét Lilja, hvað samstarf við foreldrafélögin í hverjum skóla væri mikilvægt. Og hún tók það líka fram hvað það mikilvægt að foreldrafélögin vinni með skólunum en ekki á móti þeim. Af því að það væri líka að fara að hafa áhrif og það væri að fara að hafa áhrif allt land. Hvernig að það væri einhvers konar núningur. Hún sá ástæðu til að taka þetta fram sérstaklega.
það væri oft á tíðum núningur á milli stjórna foreldrafélaga inn í sveitarfélögum og stórum og smáum og það hefði mjög slæm áhrif á allt starf og ég sé tekka fram að þetta hennar orð. Kynningin verður send öllum foreldrum, foreldrar verða boðaðar á fundi og við síðan tökum náttúrulega til okkar það sem við eigum hér, það sem við þurfum að laga og ég ætla bara að játa það strax upp á okkur, fræðsluyfirvöld, að við ættum að vera komin lengra með fræðslu og lýðheilsu og forvarnastefnu og hef ég trú á því að bara það ferli að hefja þá vinnu, fá alla hér að borðinu, kynna þessar niðurstöður, skila okkur betri árangri, betri tölum í næstu konu. Það eru margar spurningar sem koma upp núna. Takk, forseti. Já, við ræðum þetta 15 mál í fundargerð fræðslunefndar. Það er hérna 3 bæjarfulltrúar á menntaskrá. Ég held ég náð rauðinu rétt. Það er Valdimar Birgisson næstur og síðan Anna Sigríður og Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel, Valdimar, bæjarfulltrúi. Ungt fólk 2020. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, ég segi eins og bæjarfulltrúi Kolbrún sagði hérna áðan að það var svona smá slegið þegar maður sá þessar tölur. Stundum koma reynda tölur sem eru svona tölfræðileg frávik en það er viss svona lína í þessum tölum sem að maður getur ekki endilega talað tölfræðileg frávik. Þetta er aðalega sko 9. og 10. bekkur. Þessar tölur sem ég með ekki greindarnir á skóla, þetta verðist vera bara í Mosfellsbæ. En þarna kemur í ljós að það er sem sagt aukin neysla, eins og nefnt var, hjá krökkum á þessum aldri. Það er minni samneyti við foreldra, það er minni íþróttaiðkun heldur en gengur að gerast á landinu og já, ég er búinn að nefna þetta með aukin neysla. Og þetta og aukin vanlíðan. Og þessi 3 atriði, eða 4 atriði er bara eitraður kokteil sem að þannig ég fegin að heyra að það standi til að grípa til aðgerða og að sjálfsögðu er þetta fyrst og fremst mál sem að þarf að kynna fyrir foreldrum af því að þetta er fyrst og fremst foreldramál, þetta er fyrst og fremst eitthvað sem foreldrum þurfa að taka á en svo það náttúrulega draga þarna bæði félagsmálayfirvöld hér, skólana og íþróttafélögin líka vegna þess að það er eitt í þessu sem ekki var nefnt hérna áðan og það er minnkandi ástundun krakka í skipulögu tómstund og íþróttastarfi. Það hefur sýnt sig að meðan þau halda sig í skipulögu íþrótta- og tómstundastarfi þá eru ólíkleg til að detta í neyslu. Þannig að það er mikilvægt. Það er mikilvægt að draga þá að líka. Það væri líka ágætt að fá þessar tölur svona brotnað niður á skóla til þess að sjá svona hvar helst kreppir að. Ef það er einhver munur þar á, þá væri ágætt að fá slíkt. En ég fegin því að það standi til að gera eitthvað í þessu. Að það standi til að svara þessu. Og þá held ég að aðgerða sé þörf bara strax en ekki bara býta lýðheilsustefnunni. Heldur að við ávörpum þetta strax. Við köllum til foreldra, við kynnum þetta fyrir þeim og höldum áfram vinnunni þar. Já, Anna Sigríður Gunnardóttir, gjörðu svo vel, um 15 mál. Já, forseti, ég kemur upp undir sama máli. Þetta er hérna eins og hér er komið fram, þá eru sláandi upplýsingar sem má lesa út úr þessari könnun. Bæjarfulltrúi virðist að tala um eitraðan kokteil og ég held að það megi til sanns vegar færa þegar hann talar um að minni samvistir, minni íþróttaiðkun og aukin neysla, þetta er ekki gott. Það er líka komið hér fram að stór hluti af því sem hér kemur í ljós stendur í raun og veru kannski ekki upp á bæjaryfirvöld sjálf að laga, heldur samfélagið. Þetta er að sýna okkur einhvers konar munstur í samfélaginu sem að þarf einhvern veginn með einhverju ráðum að koma á framför og fá umræðu í foreldrasamfélaginu. Það er ekkert eðlilegt við það að tæplega 20% barna séu úti eftir miðnætti. Það er akkúrat ekkert eðlilegt við það. Og
og eins og hér er komið fram, 12,6% af nemenda í 10. bekk hafa notað kannabis. Það er ekkert eðlilegt við það heldur. En það sem ég kannski sérstakar áhyggjur af, það er hérna, nú finn ég bara ekki, hérna finn ég töluna, sko það eru 13,5% sem segja að þeim líði illa í skólanum, alltaf eða oft. 13,5% barna. Og síðan eru rúmlega 35% sem að meta 32% fyrirgefið, 32,2% sem meta andlega heilsu sína mjög góða. Sem þýðir þá að 68 líklega prósent það bil meta hann ekki mjög góða. Og þetta finnst mér bara alveg svakalegt. Við erum að tala um krakka, við erum að tala um börn. Þannig að eitthvað, sko, ég er ekki með lausnir hér hvað á að gera, en það þarf, sko, þetta er svo margslungið, þetta snýst þetta snýst skólana, þetta snýst félags, mála yfirvöld, þau þurfa að koma að þessu og þetta er líka heilbrigðiskerfið. Ef svona stór hluti af börnum metur andlega heilsu sína ekki mjög góða, þá er það bara heilbrigðismál. Þannig að Þannig að það er einhvern veginn þarf að fá alla þessa aðila. Ég vil nú leggja til að þessi könnun verði send til fjölskyldunefndarinnar og þar í fjölskyldunefndin yfir þá þætti hennar sem snúa svona að þeim málum og þeir þættir eru bara mjög margir og þá væri hægt að búa til vonandi eitthvað samstarf á milli sviða hér innan hús að reyna að finna leiðir til þess að hjálpa þessum krökkum. Því ég held að þurfi tangasókn í þetta, sko. Ég held að það sé algjörlega nauðsynlegt og svo er þetta, ef ég vík aftur tali mín að sko, líðan í skóla, sko, mér fannst ég heyra formanefndarnar tala um að skólayfirvöld hér gætu fengið brotinir á skólum, ég skilst að það sé ekki, það er ekki inn eins og til okkar brotinir á skóla, heldur séu það bara þeir sem að vinna með gögnin og ég er allavega fegin að heyra það, þannig að þá er þetta einangra frekar ef það er einhver viss vandamál í einhverjum skólana, sko, en bara það, að sjá þessa tölu, sko, þetta er bara, sko, það er bara mjög slæmt og svo náttúrulega vitum við ekkert hversu margir krakkar af þessum 13, sko, er 13,5% sem líður alltaf eða oft illa í skólanum, er það 100% hlutfall af 32,2% sem meta andlega, þessu 68% sem ekki meta andlega heilsu sína mjög góða. Við vitum það ekki, en þarna er greinilega á ferðinni vandamál. Við þurfum einhvern veginn að gera það sem við getum til þess að reyna að halda utan um þessa krakka, finna lausn og ég held að það sé með því einmitt að kalla sem flesta af borðinu og svo vil ég áður ég fer hérna á pontu þá vil ég segja ég er bara mjög ánægð að heyra það að loksins ég vinna við forvarnastefnuna, margumrædda hérna á þessari pontu, komin að stað og mér þætti áhugavert ef það er komin einhverja mótaðar hugmyndir, þá þætti mér áhugavert að fá að vita hvernig það er hljóðavarandi það að vinna þá stefnu. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson, þú varst búinn að biðja mig þetta mál 2020, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þessi úttekt ákveðinn áfellisdómur yfir mörgum þáttum í samfélaginu. En að varpa því öllu á foreldra ekki nóg. Síðustu árum, frá 2016, hefur hagvöxtur í umhverfi okkar hérna á samfélaginu hrapað mjög mikið. Og vöxtur bæjarfélagsins hraður. Allt þetta minnir mann á 8. og 9. áratuginn sem gerðist í Breiðholti í Reykjavík. Mikill vöxtur og margt í innviðum var til þess að öryggisnetið náði ekki að taka alla. Í þessu efni er það margþátta
aðgerðir sem þarf að fara í. Og ég held að það ekki þessu máli til framdráttar að kenna foreldrafélögum eitthvað. Í lögum grunnskóla segir í 9. grein 1. málsgrein að foreldrafélögin beri að gæta að samstarfi við skólahalds, gæta að heilsu og viðgangi barna í skólum og samstarfi heimilis og skóla, ef ég man þetta svona nokkuð neðri. Ég held að foreldrafélög hérna í bænum reyna að gera þetta. Með meðal annars gjöfum, með áherslu á að skólaumhverfi sé heilsusamlegt, það að heimili og skóli starfi saman með því að skólinn og hið opinbera sé að gera rannsóknir og skila því til foreldra eins og á að gera. Það sé samstarf á milli að bæta stöðun. Og ekki síður, forseti, við minnast á umræður hérna sem þetta að væntum að það eru bara eftir. Við hefum allir að hafa gott hljóð hérna, gefa ræðmann Að gott þá hljóð. hérna ég að ræða líka sko stöðuna sem við erum að tala í þessu plaggi og líka í niðurstöðum prófa. Að þá Mosfellsbær víða undir landsmeðaltali, eða svona rétt í landsmeðaltali undir. Sums staðar aðeins ofar, en þetta hefur dalað og þetta eru allt einkenni hraðvaxta samfélags. Eins ágætt og það kann að bera, þá þetta einkenni þess. Og ofanálag, á meðan við vöxum svona hratt, dregur hagkerfið úr vexti. Þannig að ég held að við höfum að líta á þetta sem reyndar hefur komið dálítið fram áður. Það eru búið að vera að mæla þetta en þessi neysla að aukast. Ég kom líka auga á það sem var athyglisvert að bera saman til dæmis notkun stúlkna versus drengja á samfélagsmiðlum. Ég sá að það mjög mikið hjá stúlkum í lengri tíma, 4 klukkutíma. Þannig að þetta er á heimilunum, þetta er í skólanum og þetta er í samfélaginu. Og þetta eru foreldra, þetta eru skólinn og þetta eru bæjarfélög. Og það er mjög gott að þetta fái góða kynningu. En ég árétta líka að hvaða foreldrafélag sem á við í þessu efni. Það ber að hlusta og meta til dæmis leiðir hér eftir eins og að taka upp aftur skólapúlsinn. Til þess að mæla meira og betur stöðuna innan skólanum. Ég vil líka árétta eitt að þau ræddum hérna í fyrri fundargerð fjölskyldunefndar barnamálin, barnaverndina, að hingað komið fólk sem gerir góða hluti fyrir okkar samfélag en heldur ekki eins og íslenskri tungu eins og við. Rauði krossinn hefur verið með gott starf í að efla virkni barna og það kom nú þarna fram að það nú verið að sækja peninga í það. En það lesturinn og lesskilningun ekki bara íslenska barna, heldur lesskilningu þeirra sem hingað koma sem flóttafólk eða að fara hingað til að vinna, foreldrar með börn sín og koma af EES-svæðinu við annars stað frá. Okkar samfélag hefur hreinlega, og þá ég ekki við bara Mosfellsbæ, heldur bara samfélagið á Íslandi, hefur bara tekist mjög illa upp í þessu. Og það
í raun og veru eitthvað sem að Mosfellsbær getur gert, því að hann með heilmikil tæki, eins og það að sækja einhverja styrki til þess að fá og meiri styrki í þetta sérstaka atriði. Til þess að auka virknina sem að kemur þá í fjölskyldunefndarpakkanum sem við vorum að afgreiða, sem er hið besta mál, en samhliða að auka í raun og veru líka lestur og þannig að fólk geti tjáð sig og bjarga sér. Þetta á líka við fullorðna innflytjendur. En þegar við tölum þessa skýrslu og þá aukna neyslu sem í gangi, þá held ég að þetta sé líka kynslóðarbundið eða svona árgangabundið. Þarf ekki marga til þess að brjóta upp heilan árgang í þessu. Og ég vonast til dæmis til þess að við höfum séð hérna til dæmis, og þá kannski meiri tengslu við þjófnað, að það eigi að koma upp myndavélum inn í hverfin. Og ég vona að það verkefni haldi áfram því að þá er þetta að fylgjast með umferð inn í hverfið, það eru fælandi mátt. Og þetta tengist á því að það sé auðveldari aðgang að börnum með sölu á efnum. Og ég held ég hef minnst á það einhvers staðar áður að ég hef orðið var við þetta í bifreiði sem að ég hef notað til atvinnureksturs. Og það var mjög leiðilegt að lenda í því atvið. Og ég segi bara, samfélagið í heild sinni og Mosfellsbær sem sveitarfélag er alls ekkert út undan í því, verður allir að taka á þessu. Varðandi samveruna, þá vil ég minnast á það að þegar aukin krafa, til dæmis út frá vinnu foreldra, aukin krafa kemur á foreldra, þá minnkar samvera. Aukin krafa meiri vinnu. Það getur valdið bara hreinlega efnahagsástand. Aukin krafa þegar kreppir að, þá þarf að greiða áfram lánin. Og aukin krafa á margt annað sem dregur úr samveru fjölskyldum. Sjálfur tók ég það ákvörðun fyrir mörgum árum að flytja mína starfsemi inn í heimilið. Það hefur verið reynt núna á þetta dálítið í þessu COVID að fólk er að vinna heima við. En það geta þetta ekki allir og síst þeir sem að minnst meira. Þess vegna segi ég að það þarf eitthvað að skoða þetta í heildina séð. Hvetja með samvinnu með öllum foreldrafélögum í bænum og kynna þetta foreldrum og reyna að hafa bara borgarafund þessi mál. Það getur líka kveikt ljós. Að segja bara einfaldlega eigum við ekki að haldast í hendur og taka á þessum vanda sem tengist til dæmis fíkniefnum. Svo er eitt í þessu í viðbót. Það er verið að tala ég þekki til rannsóknar Þórodds Þorlindssonar sem margir þekkja að samspil íþrótta og minnkandi neyslu og heilsusamlegra lífernis. Að það benda til þess að það er mjög mikilvægt að halda upp góð íþróttastarfi sem er gert í bænum. En hvað þá vantar upp á? Það eru margir einstaklingar sem ekki íþrótt. Og hér kom upp mál til dæmis varðandi hjólreiðar og hugmyndir þar sem geti samfélagið okkar, það er mjög áhugavert verkefni. En það eru mörg önnur og það er þá kannski einhvers konar áhugi á bara vegstæðinu og viðgerð á bílum, viðgerð á reiðhjólum, viðgerð á mótorhjólum. Þetta eru svona hluti sem að gæti flokkast undir einhver áhugasvið sumra en ekki allra, eins og íþróttir. Þannig ég segi, þetta er samfélagið allt og ég legg til að þetta verði kynnt sem fyrst og það bara með auglýsingum eða eitthvað slíku og fundum. En Tim finnur út úr því hérna og leiti leiða til þess að koma svo framfæri. En það er líka aðgerðir til þess að sporna við þessu með forvörnum þess að koma hérna fram á með einhverju stefnu en stefnan sjálf gerir ekki neitt. Það eru bara við einstaklingarnir sem getur breytt þessu. Og ég held að samfélagi hér í hraðari uppbyggingu verður að bregðast við með meiru en það er gert í dag með þessari virkni úrræði sem voru rætt hérna áðan og með einhvers konar innleiðingu fólks hérna inn í samfélagið okkar.
En þetta er hluti af því að við erum að vaxa og þannig er staðan. Það hefur, jú, það er einn á mælendaskrá 15 mál, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Tölum áfram með málnúmer varðandi ungt fólk 2020. Sko, þetta er algjörlega, börn eru alltaf á ábyrgð foreldra sinna. Þannig að það sem snýr að heimilunum, verndandi þættir, til dæmis varðandi útivistartíma, varðandi skjánotkun, varðandi það að stýra þeim í skipulagt tómstundastarf. Þar bera foreldrar ábyrgð. Það er bara þannig. Bærinn ber ekki ábyrgð á því. En bærinn ber ábyrgð á því að skólarnir okkar séu í lagi og það, ég tek alveg heils hugar undir það að forvarnarstefnan ein og sér, hún bjargar ekki miklu en kannski einhverju. Hún leiðir okkur saman, hún leiðir einmitt samfélagi saman til þess að halda utan um þessi börn sem eru mögulega að fara út af brautinni og það er náttúrulega ekki gott að sjá það. En það sem ég vil samt segja núna, einmitt varðandi íþróttaiðkunina, að við erum með risastórt íþróttafélag með mörgum deildum og það við sveitarfélagið leggur til 20 milljóna á ári til íþrótta- og tómstundafélaga, eða vel 100. Og það að brottfall sé náttúrulögmál vil ég algjörlega mótmæla. Og ég hef talað við og rætt við mína kollega núna á síðustu dögum, undanfarandi dögum, er það að ég vil fá að sjá tölur, það munum við gera í samstarfi við íþrótta- og tómstundanefndina og fræðslusviðið, fá að sjá tölur brottfall. Á af hverju það gerist, af hverju svona mikið brottfall hjá okkar úlingum, hvað veldur, og mér þætti það mjög áhugavert að vita það og ég held að við erum með stórar deildir eins og knattspyrnudeild og handbolta. Það fækkar alltaf mikið þegar komið upp í, þegar úlingarnir fara að mæta upp í 4. og 3. flokk, en það er ekkert allstaðar þannig. Það er ekki allstaðar þannig og ekki öllum félögum, þannig ég vil bara fá að vita það núna og ég hef komið þá tillögu og það verður unnið að því að fá sem hluti af að leysa þetta mál, að fá að sjá hverjar tölurnar eru. Af hverju er svona mikið brottfall hjá úlingunum? Ég hef mínar skoðanir á því, og ætla ekki að tala um það frekar hér, en það verður gaman að vita og heyra frá íþróttafélaginu og ég kalla eftir því. Sko, í miklum hagvexti og mikill þenslu eins og búið að vera núna undanfarin ár, þá er það bara segin saga að félagslegt taumhald á börnum, það minnkar. Þegar foreldrar vinna mikið, það minnkar taumhald á börnum. En það sem vekur athygli mína er að foreldrar í dag sem eru með unglinga, jafnvel sem elsta barn, er fólk sem hefur sjálft alist upp við öflugt íþróttastarf, forvarnastefnur, Þorgrím Þráinsson í öllum síðum og slíkt. En samt virðist sko mögulega að við foreldrar séum bara svolítið að sofna á vaktinni. Ég spyr mig. Þannig að ég held að við ættum að gera eins til dæmis og gert í Höfn á Hornafirði, sem var sagt frá því að þar voru niðurstöður mjög sláandi og það var haldinn fundur, öllum foreldrum boðið, eða ekki boðið, þeir voru skipaðir. Þeir var hreinlega skipað og skyldaðir til að mæta. Að því mér finnst stundum, það er alveg sama hvað við reynum að gera. Hér er öflugt íþróttastarf, hér er tómstundastarfi, hér eru miðstöðvarnar, öflugt skólastarf, en við erum samt að sjá þessar tölur. Og þá spyr ég mig, hvar eru foreldrar mögulega, og ég ætla ekki að fara að segja að ég sé að klína öll á foreldrar eða hvernig sem orða þetta náðan. Foreldrar eiga börnin, foreldrar bera ábyrgð á börnunum sínum. Og við höfum allt til alls hérna, en af hverju er það ekki að virka? Og það er það sem við þurfum að skoða. Og ég vil líka segja það, af því að þetta voru orð Margrétar Lilju sem er mjög reynd í þessum bransa. Og hún sagði það að það væri orðið vandamál að foreldrafélögin væru ekki að vinna með skólum heldur á móti þeim og það væri að koma niður á skólastarfi.
Og það þekkjum við bara því miður allt og vel hér í þessum bæ. Ég ætla bara að segja það. Varðandi flóttabörnin okkar og börn sem hafa komið hingað af erlend börn, að þá mótmæli ég því harðlega að við séum ekki að standa okkur þar. Við höfum virkilega tekið vel utan þau börn og hlúða þeim hér í okkar skólum. Og alls ekki tekið stílið, það er bara langt frá því. Og við sækjum alla styrki og ég veit að Linda og hennar fólk upp á fræðslusviði að það sækjur alla styrki sem mögulega eru í boði. Og fara inn í öll verkefni varðandi móttöku á flóttabörnum og sem sagt, hvernig við getum stutt betur við erlend börn í okkar skólum. Við höfum tekið meðal annars þátt í stóru verkefni þar á vegum Sambands íslenskra sveitarfélaga og það er allt gert til að efla okkur á því sviði. En það sem að staðreyndin er þessi, við erum að sjá tölur, ég er búin að fylgjast með þessu síðan árið 2000. Þessum rannsóknum, þetta er ekki úttekt, þetta er könnun, einhver talaði um úttekt í dag, þetta eru niðurstöður kannana. Og þegar við sjáum, við höfum ávallt komið vel út, við höfum tölurnar okkar alltaf verið betur og betri, svo skyndilega þetta. Og ég sem bara eru við, eins og, já, það sem ég ætla að bæta við að það er mörg, börnum segja líka í könnuninni að þeim líði mjög vel í sveitarfélaginu sínu. Það er náttúrulega góða niðurstöður. En erum við kannski, líður okkur of vel? Erum við við foreldrar kannski höldum að hér sé bærinn okkar bara, við höldum vel utan börnin, þau eru tiltölulega frjáls, þau eru greinilega ekki kölluð inn á réttum tíma þegar útivistartíma lýkur, löglegum. Ég veit ekki hvað þetta er, en allavega þá þarf að bregðast við þessu og ég ætla algjörlega að setja þetta í fullan gang í haust þegar að skólinn hefst á ný og boða foreldrafund og vonandi verður góð mæting. Hún er ekki alltaf verið góð. Þannig að foreldrar svona, já, átti sig á því að hver þeirra ábyrgðir. Ég vil líka taka fram reyndar að foreldraröltið er að byrja aftur. Það hefur verið legið niður í mörg ár vegna þess að tölur hafa verið sýnt það að við höfum staðið okkur vel og foreldrar, það hefur allt verið í lagi hérna hjá okkur. En því er ekki að neita að kannabis og vímuefnaneysla hefur náttúrulega farið upp í öllum sveitarfélögum og áfengi og sígarettur, áfengi og tóbak niður. En önnur efni að fara upp og það er náttúrulega kannski eitthvað sem að ég held að mögulega bara foreldrar átti sig ekki á hvað sé að gerast. Sé bara grunlaus hvað sé í gangi. Og ég vil líka svara því varðandi að senda í nefndir. Þetta verður náttúrulega sendt í sjálfsög í fjölskyldunefndina og allar bara viðeigandi nefndir eins og ungmennaráð og þetta kynnt þar og íþrótta- og tómstundanefnd sjálfsögðu. Fjölskyldu eða ekki? Ég sagði það fyrst, já, fjölskyldu, já. En að því þetta er samfélagsmál, þá kalla ég eftir öllum þessum aðilum. Það er bærinn, það er skólinn, það er íþróttafélögin. Það þurfa allir að koma að þessu og síðast en ekki síst foreldrar. Við eigum að geta gert miklu betur heldur en þessar tölur sína. Takk fyrir, Frosti. Já, var það lausn 5. mál en beðið sig enginn frekar hljós það og þá er umræðum það mál lokið. Forseti gefur orðið lausn hinn málin sem voru á dagskrá þessa fundar 9. júní, fræðslunefnd. Engar hendur á lofti og þá göngum við til atkvæða og getur bæjarfulltrúar þessa fundargerð. Þeir sem að staðfesta hana eru bennir rétt upp hand og staðfest með nýja atkvæðum. Síðan var fundur, já, 2 dögum síðar, það var aðeins 1 mál á dagskrá, það var klórusjóður sem var hér nefndur áðan og það var verið sem sagt úrvinnsla umsókna í klórusjóð, þetta er nýr sjóður eins og við þekkjum og ég gef orðið laust. Kveður sig engi hljós og þá Ég glæði vann sig að vera enda. það komu þarna 2 hendur á lofti á síðustu sekundubrótinu. Anna Sirrí Guðnadóttir. Æ, þá er þetta út úr þessu kerfinu. Það er sem sagt klórusjóður og meðan Anna Sirrí er gangað þá minni forseti á það að það verður samkoma á morgun afhending styrkjana Já. Listasalnum.
Forseti. Já, gjörðu. Já, takk. Já, ég vil bara koma hér upp og lýsa ánægju minni með úthlutun úr þessum sjóði. Ég held að þetta séu afskaplega áhugaverð verkefni sem að þarna fá framlag. Ég er líka ánægð með það að það er ekki verið, sko, það var fullt af umsóknum og örugglega voru öll verkefni spennandi. Ég held að sé sko sérstaklega gott að þetta eru tekin 2 verkefni sem fá dálítið myndarlegan styrk. Þess að ef við ætlum að fá út úr þessum sjóði og þessar starfsemi okkar einhver öflug tól og tæki til þess að nota í skólunum, þá verða styrkirnir verða þannig að fólk geti komist af stað. Þannig að ég vildi byrja á að segja það. Ég er bara mjög ánægð með að þarna fór fram greinlega bara eftir kúnstanarreglum, mat og umsóknum, og þarna eru 2 sem fá minni með 750.000 og svo eru 2 sem fá minni upphæðir. Mér finnst þetta bara lofa góðu og nú man ég, því mér er ekki með tölum mína með mér, ég man ekki hver fjöldin var að umsóknum, hann var töluverður fjöldi umsóknina. 10. En það er eitt sem ég langar til að spyrja og það er sem sagt sko í auglýsingunni þá var talað að þema ársins væri upplýsingatækni. Ég tek eftir í eitt verkefni sem sagt nú man ég ekki réttan titil á því en það fjallar útikennslu og ég vil ekki hætta mig lengri því að ég er ekki með gögnin fyrir fram á mig en ég gat ekki séð á gögnunum þar hvernig það verkefni tengdist upplýsingatækni, þannig að mér langar aðeins kannski að fá skýringu á því en ég held að einmitt að þetta að kalla eftir svona þemum sé dálítið sniðugt í svona þegar við erum að leita að nýjum skapandi hugmyndum inn í skólan okkar. Og svo kannski ein spurningi viðbót, því ég nefndi það þegar við vorum að fjalla Klörusjóð daginn, að þá kemur fram í reglunum varðandi höfundaréttinn og ég hafði vissa spurningar varðandi hann bara hvað sko hvort í raun og veru sé hægt að ætlast til þess að fólk afsæli sér höfundarétti á hugmynd og þó að það fái styrk. Þannig ef formaður fræðslunemndar hefur einhver svör við því líka, þá þetta mér það áhugavert að heyra. Takk. Já, þeir eru máldagskrá, Kolbrún og Hver var andan? var einhver að beða mér orðið hér. Það var Rúnar, en fyrst Kolbrún. Já, það er Rúnar Bragi kemur hér. Gjörðu svo vel. Já, forseti og fulltrúar. Það er náttúrulega auðvitað við hæfi að óska þeim sem að fá styrkinn í ár hjartanlega til hamingju. Ég langar bara að því að þetta er auðvitað nýr vettvangur hér í Mosfellsbæ, þessi Klörusjóður. Við erum nýkomin með þennan styrktarsjóð í gang og það er 10 umsækjendur sannarlega. Tvennt sem ég langar kannski að tala varðandi svona styrki og annað. Sérstaklega þá kannski sem að hljóta ekki styrk, að hvetja þá auðvitað áfram til þess að hætta ekki þeirri vinnu sem þeir eru að vildi með þessum umsóknum halda áfram með verkefni sín og líka til þeirra sem að fá síðan styrkin. Af því að þetta er líka nýr styrktarsjóður hjá okkur, að við fylgjum svolítið líka vel með og veitum þeim gott aðhald. En allavega til hamingju þeir sem að fengu hér styrk. Þetta er frábært verkefni og fyrir þá sem að ekki fengu styrk, ekki hætta. Kolbrún, þú ert næst. Já, takk forseti, kemur hér upp undir Klörusjóð. Þetta var sérstaklega ánægjulegu fundur. Verð fyrst að taka það fram að það voru, hvernig það var skipaður. Við höfðum mjög gaman að því að það voru 2 kennurar, 2 verkfræðingar og 1 fangaverður sem að sátu þennan fund og við fórum vel yfir, það var vel mannaður, fórum yfir allar þessar umsóknir saman. Niðurstaða var þessi
og mjög ánægilegt og það voru sem sagt 10 umsóknir og þarna eru 4 verkefni sem fá styrk. Þemað sannarlega upplýsingatækni að hluta. Það var svona viðmiðið. Það var ekki alveg ströng regla með það. Það var svona gefið, þetta er svolítið mjúk regla með þemað. Það má líka alveg sækja með eitthvað annað og ef okkur líst svo á, ef nefndin er sammála að veita einhverju öðru styrk heldur en akkurat því sem snýr að upplýsingatækni, eins og við gerðum í þessu tilfelli með eina umsókn. Við vorum alveg sammála það að það verkefni, við vildum að veita því styrk. Það sneri kannski svolítið að okkar, að Mosfellsbæ, þetta er útikennsluverkefni sem fær bara kynnir nemendur fyrir bænum sínum og alls konar leikir og annað slíkt sem þessi kennarar þróa og þetta bara gladdi okkur öll að sjá þetta. Þannig að við ákveðum að þetta verkefni fengi styrk. Hitt er náttúrulega stærðfræði og forritun og íslenska í Classroom, þar sem þá voru sett þessi gömlu góðu íslensku verkefnin upp til að efla rafræna kennsluhætti enn betur. Og svo þetta lestrarkorts app sem okkur líst alveg ljómandi vel á. En þá vil ég mitt nefna varðandi höfundaréttinn að við erum bara, þetta er í frekari skoðun hjá okkur og ég hugsa við tökum bara upp sömu stefnu eins og er til dæmis gert í öðrum sveitarfélögum, til dæmis í Garðabæ og öðrum stöðum þar sem að en ég get ekki sagt það nákvæmlega, en það verður bara svipað, já. Varðandi eitthvað aðhald, ég held að við náttúrulega munum fá upplýsingar þessi verkefni og eflaust verða þau verða kynnt þegar að vetri loknum næsta vetur, þá fáum við kynningu á þessum verkefnum, þannig að ég bara hlakka mjög mikið til að sjá niðurstöður úr því, þannig að það verður bara kynning hér og eins og hefur komið fram að þá munu allir skólar í okkar sveitarfélagi, bæði leik- og grunnskólar, fá að taka upp þessi verkefni og nota þau bara öllum til framdráttar. Þannig að þetta virkilega, þetta var ánægilegt og já, á morgun eins og forseti sagði að þá fer fram afhending styrksins hérna niðri í, ætla að vera ekki bara hér í Helgafelli, í Listasalnum klukkan 3:30. Já. Þannig að þetta var klörusjóð og virkilega ánægilegt, þessi fyrsta úthlutun og ég veit að það var frábær verkefni sem að það var náttúrulega, við fórum eftir mjög ströngum kvörðum en það hver er uppfylltu og langflest uppfylltu en þarna við vorum sammála þessi verkefni. Þetta er svolítið fjölbreytt og virkilega ánægilegt að sjá allar þessar umsóknir og ég tek undir það sem kom þetta fram áðan að hvetja fólk bara áfram til dáða og sækja áfram og þróa áfram sitt efni til kennslu fyrir börnin okkar og nemendur hér í okkar ágæta sveitarfélagi. Takk. Nú, þá er komið að greiða atkvæði niðurstöðu nefndarinnar, fræðslunefndarinnar að segja, klöruslóð. Það er engin frekar hvað sé ljós og ég bið bæjarveitur rétt hönd sem staðfesta niðurstöðu nefndarinnar. Staðfest með 9 atkvæðum. Sama dag, þar að segja 11. júní síðastliðinn var haldið fundur í Íþrótta- og tómstundanefnd, það var nr. 237, þar voru 5 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi veitaði orðið, gjörðu svo vel Anna Sigríður. Forseti, ég kem hér upp undir lið 6.3 upplýsingar frá íþrótta- og tómstundafélögum. Ég man við ræddum í fyrra að þá vantaði dálítið upp á að það væru jafnréttisstefnur og jafnréttisáætlanir hjá þessum félögum sem væru að fá styrk en það kemur fram eins og þið væntanlega vitið öll. Og ég held í öllum samningum sem við gerum í íþrótta- og tómstundafélög að þar kemur fram að félögunum er skylt að ég bara að finna þetta, fyrirgefðu afsakaðu mig forseti, ég var bara ekki búin að opna þetta sko. Fá aðeins að synga hérna og ná í þetta bara. Ég ætla bara að opna hér eitt samning
þá kemur fram, held ég hjá öllum félögunum, að þá hérna í næst síðustu grein, þá og allan í þeim samningum sem ég skoðaði, þá var þessi eftirfarandi setning sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Þessu vel. Sko, eða tvær, ég ætla að fá að lesa bara eina málsgrein hérna. Mosfellsbær áskilur sér rétt til að skilyrða allar fjárveitingar til íþrótta- og tómstundafélaga að þau setji sér siðareglur, viðbragðs- og aðgerðaáætlun í tengslum við þær og skulu félögin fræða starfsfólk sitt kynferðislega áreitni, ofbeldi og hvers konar annað ofbeldi. Einnig skal félagið stofna og eða hafa aðgang að óháðu fagráð sem tekur á móti ábendingum og kvörtunum virkanda og ábyrgðaraðila. Og svo kemur, félögin skulu sýna fram á að farið sé eftir jafnréttisáætlunum og jafnréttislögum í starfi og aðgerðaáætlun þar sé skýr. Hafi félag ekki gert jafnréttisáætlun eða með aðgerðaáætlun skal það gert. Nú, sem sagt, var ég að skoða gögnin sem að liggja hér frammi og ég sé ekki betur en að þarna sé bara mjög ábótavant skilum á þessum upplýsingum. Stærsta félagið, sem sagt Ungmennafélag Afturelding, virðist vera með það sem er farið fram á hérna, þó ég fór ekki alveg að þessi alveg 100%, það er allavega eru þau með jafnréttisáætlun og þau eru með svona viðbragðsáætlun varðandi kynferðislegt ofbeldi og slíkt. En til dæmis þegar ég opnaði gögnin sem hérna liggja undir frá golfklúbbi Mosfellsbæjar og þá gat ég ekki séð þetta. Og þess vegna er mín spurning. Nú veit ég ekki alveg, nú var þetta að vera að kynna þetta náttúrulega bara í íþrótta- og tómstundunefndinni og hún væntanlega tekur ekki svona ákvarðanir því að það er náttúrulega samningar undirritaðir af bæjarstjóri í umboði bæjarráðs við þessi félög. En hvað gerir bærinn núna þegar að sko, það hlýtur að vera að fara yfir gögnin? Er þá einhver starfsmaður sem tékkar af? Eru þessar upplýsingar lagðar fram? Er félagið með jafnréttisáætlun? Er félagið með aðgerðaáætlun varðandi aðgerðaáætlun gegn ofbeldi, hvort sem það er kynferðislegt eða annað? Ég ímynda mér að sé þannig að það sé fylgst með þessu vegna þess að bærinn, einhver tilgangur bæjarins að setja þetta inn í samningana. Tilgangur hlýtur að vera sá að það eigi að fara eftir þessu. Þannig að nú langar mér bara að spyrja þá bæjarstjóra, sko, hvað gerist næst þegar að þessi gögn koma fram? Í fyrsta lagi er ekki alveg örugglega að fara markvisst yfir þau hvort þau uppfylli samningana og svo í öðru lagi, ef þau gera það ekki, að þá er bærinn búinn að áskilja sér rétt að skilyrða fjárveitingarnar í samræmi við þetta. Þannig að já, mér langar bara að vita hver er hugsunin, hvert er næsta skref ef að ekki er uppfyllt það sem kemur fram í samningunum. Það var beint spurningu til bæjarstjóra, gjörðu svo vel, Haraldur, síðan hún að bregja eftir. Ég svo sem hef ekki upplýsingar nákvæmlega þessi gögn. Nefndin fer yfir þau, en það er alveg skýrt í mínum huga að íþrótta- og tómstundanefndin hefur með höndum annars vegar að leggja faglegt mat sitt á samningana. Þeir eru þar til umfjöllunar og það er lagt til við bæjarstjórn að ganga frá þeim og hvort að bæjarstjóri sem embættismaður sem að undirrita þá. Nefndin hefur líka eftirlitshlutverk með samningunum. Hún er væntanlega að rækja það eftirlitshlutverk sitt á þessum fundi, þar sem hún er að kalla til eftir þessum gögnum. Ég gerir ráð fyrir því að það sé kannski ekki bókað nákvæmlega í fundargerðinni að það sé ætlast til þess að yfir það sé farið og síðan þarf þá nefndin þá að fjalla það aftur í mínum huga ef að það er einhver vanhönd á því að samningar eða skilyrði bæjarins séu uppfyllt. Þannig að ég gerir bara ráð fyrir því að það komi þá aftur fyrir nefndina sem eftirlitsaðili með þessum samningum. Ef að einstök íþróttafélög eða tómstundafélög eða einstakir samningar er ekki uppfyllt. En ég hef ekki í mínum kolli þessari stundu yfirsýn yfir það hvað það kann að vera. Ég sýnist þú bæjarfulltrúar annars síður hafa aðeins meiri vitneskju það, sýnist mér hvað þetta allavega varðar en ég á þessari stundu.
Já, Rúnar Bragi Guðlaugsson, fórstmannandi og gjör svo vel, Rúnar Bragi, bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúar, það er rétt að þetta er í samningunum sem að við höfum fjallað hér. Langar bara því að annars eru talaði sérstaklega hérna íþróttafélögin og sérstaklega kannski tvö stærsta félagi Aftureldingu og síðan GM. Hér í gögnunum eru fyrir til dæmis GM eru siðareglur hér sem fylgja með og einnig í undir GM fyrirmyndafélag, þar er skýrt greint á þetta sem að ræðir. Einnig inn á Aftureldingu er sérstaklega fjallað þetta í fyrirmyndafélaginu frá Aðalstjórn sem að fylgja með gögnunum. Þannig að þessi allavega tvö félög sem hér eru svona fljótt og liti, ég var ekki búinn að lesa öll gögnin. Jú, það sé það. Gjör svo vel, Rúnar Bragi. Já, heyrist annað vera mótmælis eitthvað hérna. Það skal sjá. En það er rétt, en auðvitað er það eins og Haraldur benti á að það er auðvitað íþrótta- og tómstundanefnd sem að fer síðan yfir þetta og yfir þessu gögn. En á sínu tíma þegar við samþykktum þetta inn í samningana að þá var auðvitað mælst til þess að þetta sé gert hið fyrsta. Þannig að auðvitað á þetta að vera þar og ég hef ekki áhyggjur af því að annað en að flest þessi félög séu örugglega að vinna í þessu ef það er ekki þú nú þegar komið. Já, við ræðum þriðja mál í dagskrá íþrótta- og tómstundunefndar frá 11. júní. Fundi, upplýsingar frá íþróttafólki og tómstundafélögum. Nei, en það sé ekki að koma aftur. Þetta er hins vegar réttar athugasemdir. Já, hún er með á. Það er eldisvarum ennþá opnið, það er Valdimar og síðan Kolbrún. Gjör svo vel, Valdimar, bæjarfulltrúi, Birgisson. Forseti, bæjarfulltrúa. Ég ætla að hafa þetta bara örstutt. Ég ætla að taka undir orð Önnu Sigríðar bæjarfulltrúa áðan það að það mætti vera skýrari skil á þessum upplýsingum sem við fáum frá íþróttafélögunum, bæði hvað varðandi jafnrétti og ofbeldisstefnum og að það sé skýrt tekið á því í fyrra störfum. Ég held að þetta mætti líka benda á það að það vantar ársskýrsluna frá einhverjum félögum og þær ættu líka að fylgja þessum gögnum. Já, þá kom það að Kolbrúnu Þorsteinsdóttur frá málið, gjör svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Þetta eru mjög góðar ábendingar og ég man nefnilega að ég satt í nefnd á vegum Aftureldingar þegar þessar siðareglur voru settar upp og Anna Sigríður Guðmundsdóttir líka, við vorum þar saman fyrir ótrúlega mörgum árum síðan þegar ungarnir okkar voru þarna spriklandi. Ég sé reyndar að okkur fannst þetta, já, og það var mjög mikilvægt að þetta, og mér fannst félögin taka þessu mjög vel um mér, það var bara, það var tóku svo alvarlega þessum ábendingum og þetta hefði farið í þetta. En ég sé endilega þegar við tala um golfklúbbinn, það stendur hvernig félagsmaðurinn á að haga sér og hvernig foreldrar eiga að haga sér og svo stendur þetta stjórnarmaður eða starfsmaður og þar stendur í síðasta punkti stjórnarmaður aldrei eiga í samskipti við félagsmann með kynferðislegum undirtóni eða vísa í eitthvað slíkt. Þannig að þetta er setning sem er þetta komið bara inn í bara svona almenna reglur hjá félögunum eða er þetta það sé ekki mjög sérstakar siðareglur lengur? Ég bara veit það ekki, ég bara velti fyrir mér þannig að erum við komin það langt í þessu að þetta sé bara komið inn í almenna reglur? Þetta er bara eins og þú átt bara að vera kurteis? Eins og bara með jafnréttið? Já, bara með jafnréttið, já, ég sé það. Alltilis, já, frábært skref. En allavega, þá er þetta nefnt hér, en mér finnst þetta bara góð ábending og ég vil líka taka fram að því við erum að ræða fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar að því að þetta er svolítið hjartasmál hjá mér, varðandi brottfall. Og í öllum þessum fínu félögum sem við erum að styrkja og styðja við hérna í bænum að það á ekki að vera bara fyrir suma.
Það á að vera fyrir alla, öll börn. Og af hverju börn eru að hætta, af hverju þau eru að hætta að mæta þegar bestu vinirnir mæta en ekki einhverju tveir. Þannig að ég spyr mig, það er eitthvað að, þetta verður að skoðast og ég bara legg það til að við erum að fá svona niðurstöður, við erum að fá svona tölur, að við fáum líka bara hverju ári brottfallstölur. Hvernig er mætingin hjá stúlkum, hvernig er mætingin hjá strákum? Af því að þetta er gríðarlega þetta er jafn mikilvægt, finnst mér, eins og bara varðandi allt annað sem að íþróttafélagin eru að gera. Þannig að, já, en takk fyrir fyrstu. Já, þeir máldagskrá núna og það er næsta kvöldu máls Anna Sigríður Guðnadóttir. Já, það kemur að mér aftur. Já. Sko, það er náttúrulega alveg skýrt í samningunum hvað það farið fram á. Það að jafnrétti sé nefnt í einni málsgrein inni er ekki jafnrétti stefna eða áætlun í jafnréttismálum. Það er það ekki. Þannig að við þurfum ekkert að rífast það. Ég vil taka undir það sem formaður fræðslunefndar, bæði fulltrúi Kolbrún talaði sérstaklega og það eru brottfallstölurnar. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt að við skoðum þær og greinum eftir aldri og kynjum og reynum að grípa sem flesta. En aðalástæðan fyrir ég kom upp, að ég glemdi að nefna áðan, bæði fulltrúi Kolbrún kom reyndar inn á það að við sátum tvær í nefnd. Það var þannig að ég sat í aðalsveit afturrendingu og hafði á minni könnu að móta jafnréttisstefnu fyrir félagið, kallaði til valin kunnugt fólk, þar á meðal bæjarfulltrúa Kolbrúnu, til þess að sitja í þeirri nefnd og þá nefnilega fengum við svo góða aðstoð hjá Mosfellsbæ. Við mættum hingað á nokkra fundi með mannauðsstjórunum sem leiddi okkur dálítið í gegnum þessa vinnu og það var bara frábært. Þannig að og ég get ekki ímyndað mér annað en að öllum þessum félögum standi þessi sama aðstoð til boða enn þann dag í dag þó að skipta hefur verið mannauðsstjóra. En ég er alveg viss um að bæjarfulltrúi Kolbrúnu er alveg sammála við það að þetta reyndist mjög vel að fá að sækja í þann brunn vegna að við vorum náttúrulega bara áhuga fólk, bara foreldrar út í bæ að reyna að koma skikk á þessu máli í okkar félagi. Takk. Rúna Bragi, þú ert næstur máldagskrá, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi. Já, forseti. Mér langar að ræða þetta brottfall sem við erum að ræða hér. Í íþróttunum. Kannski best til þess að skoða það eru frístundaávísanirnar okkar og það er kannski vert að skoða það að brottfalli er kannski ekki endilega brottfall ef við skoðum frístundaávísanirnar. Það er náttúrulega arigrúi á alls konar félagsstarfsemi hér í bænum og annars staðar þar sem krakkar geta nýtt sér ávísun. Hér þegar ég var í íþrótta- og tómstundunefnd þá var svona meginregla nefndarinnar að reyna að ná 100% nýtingu á frístundaávísun. Ég veit ekki hvort að það hafi farið upp eða niður á undanförnum árum en við skulum kannski fara varlega í það að tala um brottfall af því að það er orðið svo mikið af alls konar íþróttum og tómstundum hér sem er ekki endilega fótbolti, handbolti eða einhver önnur boltaíþrótt eða sund eða hvað það er. Það er alls konar íþróttir, hugaleikfimi eða skák eða hvað það heitir. Þannig að ég held að við ættum að sjá þetta vel á frístundaávísunum. Við komum til þess. Nei, og við erum orðið aftur. Við höldum áfram, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir sem tekur næsti máls. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Já, það er fínt að skoða það varðandi frístundaávísanirnar og sannarlega er það góður mælikvarði. En eins og kemur fram í þessari könnun, þá erum við of lágt hlutfall barna sem stunda ekki skipulagt tómstunda, íþrótta- og tómstundastarf. Það kemur bara svart og hvítu fram í könnuninni. Þannig að það er bara það sem ég er að horfa á og ég held að við þurfum bara að skoða það hvort að ávísanirnar hjá okkur eða frístundaávísanum sé ekki notuð eins og en það sé að umsóknir hana séu hafa farið niður samlega þessu. Ég held að við þurfum að skoða það sannarlega.
En svo er líka hægt að nota ávísunina sko að hausti og vera hættur áramót sko. Þannig að það er líka mjög auðvelt. Þannig ég held að ávísunina sé kannski ekki rétt í mælikvarðin, en þessi könnun finnst mér vera það sem við eigum að horfa á. Og ég mun tala þetta brottfall, að þetta brottfall, þangað til að ég fæ niðurstöður það að brottfalli sé að minnka. Takk fyrir. Já, nú er enginn mælaskrá þetta mál sem við erum 3 í þessar ágæta fundargerð. Forseti lítur þá þannig á að umræðan það má sér lokið á þessu sinni. Orðið er ennþá laust hinn málin. Það voru 5 mál á dagskrá og Anna Sigríður Guðnadóttir bæjarfulltrúi hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Takk fyrir. Ágæti forseti. Ég er hér komin aftur í pontu undir þessari fundargerð í máli númer 4, ársyfirlit íþróttamiðstöðva. Hérna liggur undir fín skýrsla starfsemina í húsunum og framkvæmdir og hitt og þetta bara mjög vel framsett og fína myndir og svona. En það er eitt sem ég sakna hérna úr og vildi gjarnan kannski fá að spyrja og fá kannski svar hérna. Og það er, ég man ekki betur en það hefði verið þannig áður fyrr er ekki talið 30-40 ár, heldur hérna bara á síðasta kjörtímabili, að þá hafi komið líka fram í þessum skýrslum fjármálaupplýsingar, tekjur stöðvanna, hversu margir gestir fóru inn í Lágafelli, Lækjarhlíð, hvað heitir húsið? Íþróttamiðstöð Lágafell. Íþróttamiðstöð Lágafell, já. Mér minnir að þessar upplýsingar hafa alltaf verið hérna inni sem að gefa þá gott yfirlit yfir yfir starfsemina út frá svona, já, að þarna séu fjármálaupplýsingar líka. Nú veitir náttúrulega að þær eru allar inn í fjárhagskerfinu hérna og skoða þetta í ársreikningi og hvað þetta heitir allt saman. En mér fannst alltaf vera gott að hafa slíkar upplýsingar inn í þessum skýrslum frá starfsemi í íþróttamiðstöðvunum og spyr kannski veit einhver hér við borðið hvers vegna þær eru ekki lengur með. Já, Haraldur Sverrisson myndi svara þessu þá. Málið er númer 6 í dagskránni, ársyfirlit íþróttamiðstöðva 2019. Gjörðu svo vel, Haraldur. Ég það, ég man ekki hvað nákvæmlega þessar upplýsingar komið fram. Það kom einhvers staðar fram, hvort það kom í þessum skýrslum með einhverjum öðrum, man ég ekki, en þetta voru sem sagt notenda upplýsingar, hvað margir gestir komu í íþróttamiðstöð. Ég man reyndar eftir því að þegar í tengslu við heimsókn Bæjarráðs þá hefur íþróttafulltrúi yfirleitt farið yfir þessar tölur, sýnt okkur alls þær, og það má vel vera að það hafi verið í þessum skýrslum líka. En ef þær eru farnar út úr þeim og hafa verið þar áður, þá veit ég ekki hvers vegna og ég skal bara komast að því. Og við löstum fjórðamál ennþá sem Sigríður og Haraldur voru að ræða. Við lokið það. Enn er orðið laustum 3 mál sem ekki hafa verið rædd. Út í það er farið. Það kveður sig í ljós og þá erum við reiðubúin að ganga til atkvæða og þeir sem staðfesta þessa fundargerð Benediktur Bönd, hún er staðfest með 9 atkvæðum. Íþrótta- og tómstundanefnd. Þá er komið að lýðræðis- og mannréttindanefnd. Það eru þetta 2 fundargerðir frá þeirri nefnd. Sá fyrri fundurinn var haldinn 27. maí síðastliðinn, fundur númer 8 í nefndinni. Þar var aðeins 1 mál á dagskrá, jafnlaunakerfi Mosfellsbæjar. Ég ekki orðið laust. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, forseti, þetta er eftirlegukinn frá því við tókum fundargerðina daginn að þetta mál hafði orðið einhvern veginn út undan. Hérna er fyrsta úttektin eftir að bærinn fékk jafnlaunavottun
Í þessari úttekt kemur fram að konur eru með 5,9% lægri tekjur en karlar, og nú verð ég að biðja forseta afsökunar, en mér til afbötunar þá verð ég að nefna að þessi texti á ensku sem ég ætla að lesa og ég bara ætla að láta hann flakka. Women earn under otherwise the same conditions, það 5,9% í störfum sem að öllu öðru leyti en kyni eru sömu aðstæður. Nú skilst mér að það hefur komið skýring á þessu inn á lýðræðisnefndarfundi, sem svona eiginlega sagnfræðileg skýring, sem þannig eftir einhvern vissan tíma þá ætti að allavega minnka þessi munur. Mér líka sagt að þetta sé ekki óeðlilegu munur þegar verið að fara í fyrsta skipti í gegnum kerfið, þannig að það er gott. Mér langar, að ég veit að bæjarstjóri veit ýmislegt þetta, þá langar mig að spyrja hann út í upplýsingarnar sem eru á, nú ekki númer að glæra, en það glæra sem stendur skýrsla úttekt á flokkum frábrigða, og þar kemur fram að það eru engin alvarleg frábrigði, það er 1 frábrigði, en svo eru 7 athugasemdir, og hér kemur fram að athugasemdir atriði sem ekki var hægt að sannreyna en getur leitt til frábrigða og vert að meðhöndla sem slíkt. Mér langar bara til þess að nú veit ég að hann getur ekki farið inn í einhverja í smáatriði, hér á þessum fundi, en mér langar að spyrja hversu alvarlega þessar athugasemdir voru. Er þetta eitthvað sem að þessi stýri hér á bænum telja að sé hægt að með tiltölulega einföldum hætti að laga? Það er minn áhugi hér, og svo langar mig til þess að beina því til bæjarstjóra að ég tel að svona þessi úttekt á þessi jafnlauna úttekt, mér finnst að kynning á henni eigi heima inn í bæjarráði, og ég þarf kannski ekkert endilega að krefjast þess að þessi fari núna í júlí, en allavega það sé haft í huga að þegar eru jafnlauna úttektir gerðar að þá séu þær kynntar inn í bæjarráði, því að þetta eru náttúrulega mikilvægar upplýsingar fyrir framkvæmdastjórn bæjarins að hafa. Og svo verð ég bara viðurkenna, það er líka vegna þess að þetta er dálítið flókið. Það að opna þessa glærukynningu og ætla að lesa hana þannig að skilja hana alla, og ég held að við hér þetta borð, við séum öll, allir við séum ekki að meðaltali meðalgreind allavega, við sem sitjum svona samanlagt hérna við þetta borð, en þetta er bara pínu flókið að lesa út úr þessu. Þess vegna væri svo gott fyrir kjörna fulltrúa að fá manneskju sem að kann þetta að skýra út fyrir okkur. Já, þá var meint spurningu til bæjarstjóra, gjörðu svo vel, Haraldur Sverrisson. Við ræðum að fundargerð lýðræðis- og mannréttindanefndar. Forseti, ég vil nú þakka bæjarfulltrúa Önnu Sigríði fyrir það hvað hún hefur óbillandi trú á vitneskju minni. Spyrir mig þegar sífellt einhverja spurningar sem ég á erfitt með að svara á. Ég er ekki alveg verið að viðurkenna það. Ég get nú ekki svarað öllu því sem hér ég var spurður að, en vildi þó nefna síðast þegar var gerð úttekt á jafnlaunavottuninni, þá var kynbundinn launamunur 6,5%, konum í óhag. Hann er núna 5,9%. Það munar svo sem ekkert rosalega miklur, en það er þá allavega að fara niður, og það er mat okkar sérfræðinga, mannustjóra og mannustildar, að það stafi mögulega af því þessi munur á því að menntunarkröfur hafa verið skilgreindar á þröngt í upphafi. Og það er svona, ég fékk þar upplýsingar frá mannustjóra að það
væri von til þess að við næstu svona greiningu að þá megi horfa til þess að þessi muni halda áfram að minnka út af þetta. Og það sérstaklega verið að rýna þessa þætti í þessari úttekt og í jafnlaunavottuninni til þess að þá að endurraða þessu með einhverjum hætti. Hvað þessar athugasemdir inniheldur, ég bara veit það ekki. Þannig að ég verð bara að fá að koma þeim upplýsingum ef það er hægt ef það er þess eðlis til bæjarfulltrúans. En ég hins vegar algjörlega sammála bæjarfulltrúans í því að auðvitað á þessu úttekt erindi til bæjar og bæjarráð framkvæmd á starfsmannaráð bæjarins. Og það má mínu vegna samþykkja slíka tillögu hér á þessa fundi eða þá á fundurinn eða þá bara, ég get líka bara lýst yfir að við munum setja þessa úttekt inn í bæjar. Þetta sé mjög nauðsynlegt og gott fyrir bæjarráð að fá kynning á sig því að þetta flókið, það er alveg hárrétt og einmitt þegar ég var að undirbúa mig fyrir þennan fund og var að lesa þessar glærur og fara aðeins í gegnum þetta af því ég sá ekki kynninguna í liði þessa mannréttinda en þá var ég ekki alveg með þá á hreinu hvernig þetta allt saman var og fékk nú reyndar ágætis yfirferð á því frá mannustjóra en ekki þessar tilteknu upplýsingar sem að annars var að spyrja um. En þetta flókið og það er sko glærur sem slíkar maður þarf að vera töluvert inn í málinu til þess að átta sig á nákvæmlega hvað það fjalla eða skilja það. Þannig að ég skal bara sjá til þess að þetta mál komi til kynningar inn í bæjarráð. Og af því að það hefur líka með þessi mál að gera þetta jafnréttismál og þess vegna lýðræðis- og mannréttindanefnd sem hefur jafnréttismál að gera kallum þetta og eðlilegt að það sé gert. En það að mínu mati líka alveg fullkomlega eðlilegt og reyndast bara nauðsynlegt að bæjarráð gera það líka. Já, næstu tekur til máls Stefán Ómar Jónsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur kemur upp undir þessu máli, sama máli. Ég ætla bara að fagna þessari fyrstu úttekt sem unnin á þessari, eftir að við tókum upp þetta kerfi og þakka deildarstjóra mannauðsdeildar og mannauðsstjóra fyrir þessa framsetningu, bara mjög gott. Og auðvitað það þannig þegar við erum að byrja að fetta okkur á nýja brautir að þá þarf það að slípast til og ég alveg klára og við munum ná árangri með þessu. Og það búið að koma hérna fram að það sé eðlilegt að vísa þessu til bæjarráðs, ég alveg sammála því. Það kom fram hérna í máli bæjarstjóra að bæjarráð náttúrulega fer með starfsmannamál bæjarins, þannig að það eðlilegt að þetta komi þangað og þá líka hægt að fara dýpra í ýmsa hluti í kringum þetta sem ekki kannski tök á að gera á fundi eins og þessum. Þannig að bara forseti, ég ætlaði bara að ítreka þakkir fyrir þessa fyrstu úttekt sem kynnt hérna í dag. Já. Enginn mældarskrá, þannig að forseti lítur svo að umræðan sé lokið þessa fundargerð og við göngum til atkvæða þá og þannig rétt pönt og það samþykkt með 9 atkvæðum. Það önnur fundargerð hér frá Lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar sem hér til umræðu. Það fundargerð frá 11. júní. Þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gerði orðið laust og Anna Sigríður Guðjónsdóttir hefði beðið orðið. Bæjarfulltrúi gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, forseti, ég sem sé varamaður í Lýðræðis- og mannréttindanefnd og hlotnaðist svo lukka að fá að sitja þennan fund. Og þarna var nú ýmislegt rætt og fólki mikið niðri fyrir, greinilega komið tíma á fund. Grín, já. En það sem ég kem upp núna til þess að tala það sem sagt jafnréttisdagur Mosfellsbæjar 2020. Nefndin tók ákvörðun hvert efni jafnréttisdagsins ætti að vera og það voru allir sammála það að gera aðal umfjöllunarefni dagsins yrði kynþátt og fordómar. Og
og ég veit að þið hefur fylgst með umræðinu eins og ég hef gert undanferði, ekki bara erlendis heldur hér innanlands. Hér hefur fólk komið í fjölmiðla og opnar sig það hvernig það að vera af öðrum uppruna en við hin, eins og við erum bara öll mjög einsleit hér við þetta borð. Ég held að þetta sé sko mjög vel til fundið og ég ætla ekki að fara að nefna nöfn sem voru nefnd við ætlum að fá gesti. Og það var bara mjög spennandi hugmyndir sem komið þarna upp og ég hef full að trúa á að starfsmenn hér takist að búa til góða dagskrá. En mér langar líka að nefna, vegna þess að eitt annað sem við vorum að tala að það voru málefni trans og intersex barna. Og það nefnilega, það var töluveru, ekki bara töluveru, það voru líka allir mjög sammála í þessari nefnd og allir sammála það að það væri góð hugmynd og bara til þess að og talaði vel inn í okkar samtíma ef að þessi nefnd og fræðslunefnd myndu leiða saman hesta sína og halda einhvers konar fræðslufund þá helst núna í haust fyrir skólasamfélagið þessi mál. Og ég vildi bara nota tækifærið og vekja athygli á þessu hér af því að við erum með formann fræðslunefndar við borðið, að ég held að þarna gætu komið mjög svona áhugaverður snertiflötur á milli nefndanna og málefni sem virkilega tímabært að taka á og það er alltaf betra að vera aðeins á undanhetun aðeins og eftir, þannig ég held að ég minni sérstaklega á þessa hugmynd nefndarinnar. Svo ekki sem verið þetta. Þorleif Lest, Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég vil koma fram til þessa máli varðandi jafnréttisdag Mosfellsbæjar. Algjörlega vissi ég það að þetta fólk í þessa nefnd myndi koma með svona brilljant, frábæra hugmynd eins og þetta. Þetta er nú aldeilis búið að vera mál málanna núna undanfarin misseri og mjög gott að þetta skuli vera þema. Fagna því sérstaklega, mjög ánægjulegt að heyra það. Og nú veit ég ekki hvort allir vita að jafnréttisdagurinn er tengdur, hann er yfirleitt, þegar hann kemur upp á virkandag þá er hann 18. september haldinn eða tengslu við 18. september. Komið 18. september upp á helgi, en það er sem sagt fæðingardagur Helgu Magnúsdóttur á Blikastöðum sem var mikill frumkvöðull og baráttukona og mikill skólakona. Þessi hugmyndum að við munum leiða saman hest okkar, ég held að það komi bara eitthvað mjög gott út úr því. Þetta er mjög góð hugmynd og fagna því sérstaklega og það mun ekki standa okkur í fræðslunefndinni að koma inn í það verkefni. Þetta er mjög ánægjulegt, frábær hugmynd. Sem betur fer, þá Mosfellsbær að breytast. Hér fjölgar fólki sem er af alls konar uppruna og mjög ánægjulegt að sjá það og sérstaklega tekið eftir því að þegar ég geng stekkjaflautina og á Æslabergnum þar, gaman að sjá ótrúlegan fjölda barna sem kemur til Helgafellinu og sjá allt nýja fólki þar. Börn af alls konar uppruna. Það er fátt sem gleður hjarta mitt jafn mikið og það að sjá þessi börn leika sér saman. Þannig að bara frábært framtak hjá þessari nefnd að fara í þetta verkefni og ég bara segi já, hér og nú, við munum koma í þetta verkefni með ykkur. Var það viðstu fyrsta mál, annars er það ekki það. Umræðan þá lokið fyrsta mál, en þarna voru fleiri mál, 3 mál og annars er ég beðum orðið. Aftur, gjör svo vel, annars er ég bæjarfulltrúi. Já, forseti, mér langar bara aðeins fyrst að fá að benda bæjarfulltrúum á mál nr. 2 sem er tilefning til jafnréttisviðurkenningar Mosfellsbæjar og bara hvetja fólk til þess að leggja höfuðið í bleyti og senda inn tilefningar til þessar viðurkenningar. En svo langaði mig aðeins bara að þá tala undir 3 eða þarf ég að fara í sæti aftur á milli. Ég getum bara spurt það, vill ykkur taka til máls í pontinu annað mál?
Það er alveg sjálfsagt að leyfa það, sjálfsögðu. Svo virðist ekki vera, þá bara heldur þú áfram í 3 mánuði. Já, og þá, ég ætla ekki að vera margorð þetta, það er verið að vinna að endurskoðun á lýðræðisstefnunni. Einhverjir hér inni muna hvernig var staðið að þessu í upphafi. Það er ekki 30-40 ár síðan, ætlum við ekki gert þetta ekkert upp á 2010, verið að vinna eitthvað að þessu. Það kinka kolli hérna, já, allavega og það var mjög góð vinna, það voru fundir og rýnihópar og svo voru fulltrúar hér sem sagt frá flokkunum sem sátu það í bæjarstjórn og þetta var mjög skemmtileg vinna og ég var svo lítið heppin að ég fekk að taka þátt í henni þá líka og núna, svo þarf náttúrulega að endurskoða þessa hluti og það er náttúrulega algjörlega komið tímabært að endurskoða hérna hjá okkur og sérstaklega þá aðgerðaáætlun rann sitt skeið á undan 2017. Og það er náttúrulega ekki gott að það hafi sem sagt ekkert verið ekki unnist tími til þess að gera þetta fyrir, en það er kannski ekkert við vorum að búa til nýja nefnd, lýðræðis- og mannréttindanefnd, áður voru þessi mál inn í nefndum þar sem að var nóg að fást við í raun og veru fyrir. Þannig að ég held að núna munum við sjá þessi mál sem skipta svo rosalega miklu máli, bara í heilsinni lýðræðis- og mannréttindamál og ég held og ég var alveg full af trú á því að núna munum við fara að sjá þeirra að þau verði meira gildandi í umræðinni og þá ekki síst bara hjá okkur sem sitjum sem kjörnu fulltrúar í þessari bæjarstjórn. Við verðum meiri meðvituð það sem betur má fara og verðum dálítið svona proaktiv. Já, fyrirfram, vera í þessum málum, þannig og ég láta okkur vita líka að það er búið að boða enn eitt fund í nefndinni núna fyrir sumarfrí, þannig að það sem á að vinna áfram að endurskoðun á að gerð framkvæmdaáætlunar við lýðræðisstefnuna, þannig að þetta er allt saman að koma. Vorðaður 3. mál. Hvers ekki ljós, þá er umræðan lokið þessa fundargerð og við gangum til atkvæða. Þessi staðfesta þessa fundargerð verður rétt upp hand, 9 hendur á lofti þar. Þá er það menningin og nýsköpunin, það er að segja menningar og nýsköpunar nefnd, fundur númer 18 í þeirri ágætu nefnd, hélt fund 9. júní. Þar var aðeins 1 mál á dagskrá, hlégarður, breytingar á innra útliti 2019 og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið. Gerð svo Stefán Ómar. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir þessu fyrsta máli sem heitir Hlégarður, breytingar á innra útliti 2019. Og ég má með leyfi þínu forseti lesa kynninguna, inngangina þessu máli sem hljómar svona: kynning á tillögum Yrki arkitekta að breytingum á innra byrði Hlégarðs og möguleg áfangaskipting framkvæmda. Og síðan er það niðurstaða nefndarinnar, menningar og nýsköpunarnefnd fagnar því að nú liggi fyrir tillaga að fyrsta áfanga endurbóta á innra rými Hlégarðs sem komi til framkvæmda á árinu 2020. Og tilvitnun lýkur. Þetta er bara hið ágætasta mál, en það sem ég er aðeins að velta fyrir mér hérna, forseti, er það að það segir hérna, sem sagt, í minnisblaðinu frá forstöðumanni bókasafnsins, þá vitna ég aftur í sem sagt, það er vísað í sem sagt 8. fund nefndarinnar frá 21. maí 2019, en þar segir svona, með þínu leyfi, samþykkt með 5 atkvæðum að fela forstöðumanni bókasafns og menningarmála að vinna á grundvelli framlags minnisblaðs nánari útfærslu af þeim valkostum úr greiningu KPMG sem heitir Samstarf rekstur Hlégarðs og ræða við umhverfissvið Mosfellsbæjar val á arkitekt til að vinna tillögur að breytingum á innra útliti Hlégarðs og áfangaskiptingu breytingana. Og sem sagt, svona megin inntaki í þessu minnisblaði voru, og það sem að fór mest fyrir þar, voru 4 mismunandi valkostir.
rekstur hússins, svo kallaðir A, B, C og D valkostir. Þannig að það muna það allir að það var búið líka að flytja tillögu sem sagt Flekar sem svona miðpunkt í menningar uppbyggingu til lengri tíma. Ég fór aðeins að velta fyrir mér, svo skoða ég þessa tillögu arkitektana, yrkiarkitekta og alveg bara ágætis hugmyndir sýnist mér. Ég hef ekkert svona út á þær að setja í fljótu bragði, en ég velti fyrir mér að leiða er búið að ef þetta verður framkvæmt svona eins og kemur fram á teikningum þeirra, að þá er það til dæmis stóri salurinn og það er verið að breyta honum í einhvers konar sætaskipan. Þannig að þá er nokkuð ljóst að það verður ekkert uppdekkuð borð í framtíðinni. Þetta verður Flekarum mun þar með væntanlega leggjast af sem slíkt hús þar sem menn að halda og hafa verið að halda svona veislur og dekka upp borð og svo framvegis. Það verður þá bara, það verður sett svona í bíó og leikhússtíl, þannig að ég velti þessu fyrir mér hvert að við erum hugsanlega komin eitthvað á langt vegna þess að ég sé ekkert í þeim gögnum sem liggja fyrir núna áður en á að fara í þessar breytingar. En ég get mér þess til að þegar ég horfi á teikninguna af aðalsalnum gamla, að það sé verið að setja það upp svona upphækkandi leikhús, bíóhús sæti, að þá allir menn væntanlega geta nota þann sal í einhvers konar slíkan flutning, tónlist eða leiklist eða eitthvað í þeim dúr. Og ég velti fyrir mér hvort að hefur eitthvað verið rætt við tónlistar og leiklistar félögin í bænum þetta, allavega sé ég ekkert það í einum eða neinum gögnum. Þannig ég held að væri nú ágætt að menn tæki kannski veltu þessu aðeins fyrir sér áður en við höldum áfram hvar við erum, vegna þess að ég er allavega þeirrar skoðunar að ef við ætlum að í einhvern ákveðinn tíma að reyna að gera þetta hús þannig að það geti hýst hljómlist, sönglist, leiklist, að þá þurfum við að hafa einhvers konar samstarf við þau félög í bænum það, hvernig þeim hugnist þetta og hvert að þessar tillögur sem hér liggja fyrir frá arkitektunum, hvort að þær hafa verið bornar undir þessi félög og hvað þau þá segja. Eins og ég segi, ég sé ekkert það í gögnunum, þannig að ég velti bara fyrir mig hvort það er ekki skynsamlegt að staldra þá við núna og taka allavega þetta samtal við þá sem eiga að nýta þetta hús. Við erum alltaf ekki að fara í byrjunarframkvæmdir upp á 30 milljónir núna fyrir árið 2020 sem að hljóma ekki, sem að rýma ekki við þær væntingar eða hugmyndir þeirra sem eiga þarna að fara inn og gera eitthvað. Þannig að það er bara þetta forseti sem ég vildi vekja athygli á og það er spurning hvort að væri skynsamlegt að taka umræðum þetta efni í bæjarráði og aðeins að taka stöðuna hvar við erum stödd. Þannig við lokum okkur ekki einhvers staðar út í horni og fáum svo okkur gagnrýni einhvern tíma seinna. Við höfum ekki talað við þennan, við höfum ekki talað við hinn og þetta sé nú svona og hinsegin og við erum búin að eyða í þetta kannski fullt af peningum og þannig ég held að það sé nú ekki góð staða. Þannig að það var þetta forseti sem ég vildi bara aðeins henda fram í umræðuna í sambandi við þetta fyrsta mál Flekar. Takk fyrir. Já. Hér eru tveir mælendaskrá, Anna Sigríður kemur næst og síðan Haraldur og svo vel Anna Sigríður bæjarfulltrúi. Já, forseti. Ég getum tekið undir alltaf því sem að bæjarfulltrúi Stefán sagði hér. Þegar ég opnaði gögnin, þá fannst mér vanta dálítið upplýsingum. Þegar ég opnaði tillöguna, þá sagði ó já, það var búið að ákveða þetta verið leikhús. Því þegar við förum upp á aðra hæðina, þá erum við þar með við erum með aðstöðu leikara og tæknimanna, við erum með fjölnota sal þar sem eru leiklistaræfingar og ég veit ekki alveg, og sýningar og ég veit ekki alveg hvernig það fyrir saman, skiljiði, leiklistaræfingar og sýningar,
Og ég minnist þess ekki að hafa allavega verið aðili að þeirri ákvörðun að Hlégarður yrði bara nýtt leikhús. Og mér langar líka til þess að vita, sko er búið að bera þetta undir hugsanlega notendur. Og svo vil ég bara ítreka það sem ég hef alltaf sagt þegar við erum að tala um Hlégarð. Mér finnst vanta bara stefnumótun það, sko, hvað ætlum við að gera við Hlégarð. Og ég held að sé pínu hættulegt að taka bara, þú veist, hérna, einhvern lítinn hlut út, laga einhvern golf á einhvern sal og svona. Ég held að við erum að vita dálítið hvert við erum að fara. Og mér finnst líka, sko, bara dálítið óljóst að gögnum þessa máls, sem sagt, hérna, hver tillagan í raun og veru hvaða framkvæmdir, hvað verið að leggja til að, hérna, að gera núna. Kannski hefur mér yfirsést eitthvað, ég misskil eitthvað, þá biðst ég fyrirfram afsökunar á því, en ég var dálítið undrandi að sjá þetta eins og þetta liggur fyrir þessum fundi. Já, og næst þetta máls Haraldur Sverrisson með þessari umræðu. Gjörðu vel. Forseti, þetta mál. Í fyrsta lagi það ekki búið að taka neina ákvörðun það að Hlégarður verði leikhús. Það eins og að búið að fjalla mjög mikið Hlégarð og stefnu í kringum Hlégarð á fundum menningar og nýsköpunarnefndar. Þar hefur meðal annars það svona það sem hefur verið að vinna dálítið úr hjá þessum arkitektum, verið að varpa fram þeirri hugmynd hvort að Hlégarður geti verið framtíðar aðsetur fyrir leikfélag Mosfellssveitar. Og nefndin hefur rætt það og meðal annars falið embættismönnum að ræða við leikfélagið það. Og slíkur fundur hefur átt sér stað. Bæjarstjóri ásamt forstöðumanni samskiptadeildar og menningarfulltrúa, þar sé að forstöðumanni bókasafns, hittu stjórn leikfélagsins til þess einmitt að bera undir þau slíkar hugmyndir, hvort að það væri eitthvað sem að þau sæju til framtíð að vera gott. Og því að það er mjög mikilvæg ákvarðantaka í einmitt markverði skipulagi á Hlégarði. Ég held að ef það verður ekki niðurstaðan til að mynda að leikfélagið verði þar, þá þurfum við svolítið að endurskoða þessa hugmyndir að hönnun. Hins vegar get ég upplýst það og það eigi nú verið hægt að lesa það út úr gögnunum, eins og gæti ég að sæta bíóuppröðunin eins og hún hugmyndin að henni í aðalsalnum og stórasalnum, það eru sett bekki sem hægt að draga inn út. Þannig að það er ekki verið að útiloka að koma í veg fyrir það að það sé áfram hægt að halda brúðkaup og veislur í húsinu. Það er svona, eins og ég skil þessar hugmyndir, er að vera að reyna að gera húsið eins fjölnota og hægt er. Leikfélagið á þessu fundi var að fá leikfélagið með þessar hugmyndir bara ætlum við að ræða þær í sínum ranni. Það var ekkert langt síðan þessi fundur var, það var svona kannski 3 vikur eða eitthvað svoleiðis. Ef maður veit, þessu var átti að halda hann fyrr, en honum var frestað út af COVID. Okkur fannst ekki nægilega gott að halda fjarfund þetta og það var líka þau forsvarsmenn leikfélagsins mælti ekki með því, vildu vera á staðnum og það var líka hægt að varpa þau gögnum og slíku. Þannig að það er á því stigi, þær framkvæmdir sem hins vegar verið að tala um núna eru bráðnauðsynlegar. Það er að tala um að skipta golf í húsinu, sem er svo sem staðið til lengi.
það er verið að tala um að upphefja þessa svona salarskipan sem að er gert ráð fyrir í þessum hugmyndum sem og menningarnefndin hefur fjallað og lýst ánægju sinni með. Það er að segja að það verði opna meira á milli rýmanna, það verði hægt að stækka þau, það er að segja milli stóra salarins og minni salarins og líka anddyrisins, að færa barinn þannig að hann sé ekki svona orðin einhver þungamiðja í húsinu og svona heftir einhverju leyti svona fjölnota möguleika á húsinu, væri að hann þessum tilþekkjast aðhætti á veggnum sem snýr að eldhúsinu og þetta er svona framkvæmdir sem við höfum skilið að séu svona sátt og séu nauðsynlega til þess að nýta húsið betur hvað sem svo sem verður á endanum kannski svona kjölfestu notandi. Til þess eru til fjármunir, það var aukið sérstaklega í fjármunni í Hlégarð á þessu ári til þess að geta hafist handa við að gera hann upp að innan, það er búið að gera heilmikið fyrir hann og utan. Og til að mynda þessar hugmyndir rýmið á annarri hæðinni sem væri þá til þess að væri æfingarrými og slíkt fyrir leikfélag ef það vil vera þarna. Það þarf þá að endurskoða það, nýtingar á því ef leikfélaginu hugnast ekki að það verði ekki niðurstaðan og það verði í Hlégarði. Þannig að það skiptir svolítið máli hvað úr því verður. Og ágætt að komast niðurstaða í það sem fyrst og að halda það áfram með verkefnið. En ég tek alveg undir það með bæjarfulltrúa Stefán Ómar, það er örugglega bara mjög fínt og ég skal bara sjá til þess að verið gert að við höfum kynning á þessu líka í bæjarráði. En faglega er náttúrulega málið, menningarnefndin er Hlégarðsnefnd og það er búið að vinna heilmikla stefnumótun í málefnum Hlégarðs. Þetta varðandi hvernig rekstrarfyrirkomulagi á að vera og það er svona tilræna starfsemi í gangi fór nú í gang hérna en drukknaði nú strax í COVID-inu, það náðist að halda einn viðburð sem er svona samvinna sem sagt bæjarins og þeirra sem reka húsið í samræmi við svona þessar tillögur sem komu út úr því sem voru unni hérna fyrir okkur að Kapastað. Þannig að það er svona, en ég held að samt sem áður sé mjög gott að ræða þetta bara líka í bæjarráði. Ég held að þetta sé svolítið mál svona eins og jafnlaunaúttektinn og jafnlaunahótunin sem er líka þess eðlis að bæjarráð þarf að koma því. Þannig að ég skal bara sjá til þess að okkar fólk hér sem hefur verið að vinna þessu kynni þetta betur, fari betur yfir þessa. Við vorum svona reyndar að velta því fyrir okkur í Arnar hvort við ættum að hafa svona smá kynningu í kaffinu á þessum teikningum. Það voru eiginlega kannski ég sem svona stoppaði það eða kannski ekki stoppaði en svona tók ekki alveg undir en það einhvern veginn að það þyrfti að vera búið að segja það áður að það yrði. Það er kannski eftir að gera það bara svona óforvarendis. En ég held að sé þá bara ennþá betur að taka þetta upp í bæjarráði og kíkja á þetta þar. Þannig að við skulum sjá til þess að það hafi verið gert. Já, við langar aðeins að taka til málsum, sérstaklega. Þetta mál sem er stórt og mikið hús og merkilegt og það er rætt oft áður. Húsið tegir sögu sína alveg aftur á miðja síðustu öld og allir sammálum að þurfum nú að nýta það og skoða möguleikana. Þetta verður undir forystu menningar- og nýsköpunarnefndar sem fer með málum í Hlégarðs. Það var að fara alveg í grunninn eins og langt og hægt far aftur og verið farið bara í teikningar arkitektins sem var Gísli Andersson sá merki arkitekt. Og meira að segja í skjalinu sem liggur undir málinu er ljósrit eða mynd af teikningum hans. Og í skýrslunni hérna þessum hugmyndum frá yrki arkitekta er einmitt talað um það
menningarsögulegt gildi húsins sem að bara mjög gott að því haldið á lofti og þessi arkitektastofa hefur horft á það og haft það sem grunn og leiðarljós. Það að segja að ekki bara það að þetta sé hús teiknað af Gísla Halldórssoni heldur þetta gott dæmi móderníska byggingalist sem að koma hingað til landsins svolítið seint og einmitt talað það að sé gott dæmi módernistan á 7. áratugnum hér. Þá náttúrulega að gera varðveita einhverju leyti en jafnvel að þetta sé að nýta það og því hefur náttúrulega verið breytt húsinu 93 og en allavega eru komið þangað og það ýmsar hugmyndir sem eru settar upp á þessum teikningum. En að því að vera að tala stólana hérna sérstaklega þá skilur maður þannig að það einmitt sín teikning þar sem að stólakerfinu eru einfallega ýtt til hliðar og upp að vegg. Það búið að nefna hér að opna efri hæðina sem að ég held að liggi í loftinu, það bara mjög mikið ónotað húsnæði þar. Efri hæðin hýstir einu sinni alla bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar, það ekkert mjög langt síðan, en lítið notað núna sem geymslur og það sé inngangur þar og bara óteljandi möguleikar og ein hugmynd sem hefur mikið haldið á loft að opna á milli hæðana. Þannig að það sé hægt að nýta efri og neðri hæðina saman og ganga þar á milli, hvort sem að það verði þá, hverju það verða, það ekki alveg ljóst. Bæjarstjóri talaði leikfélagið, það hefur verið viðræði við leikfélagið það hvort að það komið þá til greina að þeir flytji starfsmennir í Hlégarð. Niðurstöðu það mál ekki komið. En bara hvað að gera núna, við erum ekki að fara að samþykkja einhverja teikningar langt fram í tímann. Það er verið að taka eitt skref í einu og það er búið að veita ákveðna fjármunum í Hlégarð á þessu ári. Og það er ákveðið að þeir fari fyrst og fremst í það sem þarf að gera alveg sama hvernig Hlégarður verði nýttur ókomna tíð og það er að skipta gólf í Stórasal. Bara það. Þannig að það er alveg ljóst að það þarf að gera og það komur alveg tími á það. Síðan kemur það að gera að halda þessari umræðu áfram. Það er bara nauðsynlegt, kynninni sem víðast. Það er mikil áhugi á Hlégarði. Meðal almennings að nýta Hlégarð, opna húsið, við þekkjum þessu umræðu. Það búið að ræða rekstrarfyrirkomulagið og þar var svona sátt það að maður kallar svona blönduleið, annars vegar að sveitarfélag hefði aðkomu að húsinu og síðan verður einhvers konar einkarekstur eða einkaaðili sem sér rekstur líkt og núna er gert. Það var hins vegar eftir að móta það endanlega en ég tel að þetta skref sem er verið að stíga núna sé bara mjög mikið fagnaðarefni. Það sé komið á stað, það búið að fara mikil vinna þetta í gang af þessari arkitektastofu og nefndin hefur oft fjallað þetta, það er sem menningar og nýsköpunarnefnd og það er að hefjast handa, það er ekkert svakalega stórt skref sem við verðum að taka núna, það er að skipta gólf sem að þurfti hvort sem er að gera, taka skiptum, en það eru ýmsar hugmyndir lofti eins og eru reifaðar hér og nú höfum við það, við höfum svona söguna, kortlæða, við höfum þarna fagfólk sem hefur komið í þessar hugmyndir eins og við sjáum á þessu gögnum sem liggja undir málinu. Þannig að ég held að það sé núna að þetta fara að skoða þetta frá öðrum hlýðum bara og hreyfa máluna áfram. Þetta vildi ég segja á þessum stigi málsins og það var einn að biðja orðið hér. Það er linda tveir núna, það er Valdimar Birgisson næstur og síðan Hafsteinn Pálsson. Ég svo vel Valdimar. Birgisson bæjarfulltrúi og ég bara taka undir þau orð sem var söguverðin á þannig að það er kannski komið tími til að gera núna. Við erum búin að ræða þetta lengi, það er búið að halda fundi með íbúum, það er búið að rýna þetta hefur tekið svolítið tíma og kannski þarf sá tími að vera til staðar til að melta þessa hluti. En ég vil segja það með þessa teikningar sem núna liggja frammi frá arkitektum að það hugnast mér ágætlega svona það sem maður sér. Mér finnst þessi ágætis hugmynd að hafa svona framdragalega sæti. Þannig er hægt að nýta bæði húsið sem leikhús
og jafnvel fyrir tónleika sem þannig eru sitjandi og líka hægt að taka sætin í burtu og hafa uppbúin borð eins og nefnt var áðan. Það er beinlínis gert ráð fyrir því í þessum tillögum. Þannig að mér finnst það auka svona nýtingu hússins, að geta nýtt það sem leikhús. Ég held að það sé mjög ákjósanlegt að geta gert það. Það verður svona meira alhliða menningarhús. Og ég ætla líka að taka undir það sem sagt var áðan að kynna þessar hugmyndir sem víðast. Þessar aðgerð, þessar hugmyndir, þessi framkvæmd þarf að vera ábyrgð menningarnefndar, en sjálfsagt að kynna það í bæjarráði. En ég myndi heldur vilja að þessar kynningar færu fram fyrir bæjarstjórn og væru á ábyrgð menningarnefndar en ekki á ábyrgð bæjarráðs. Og líka þessar hugmyndir séu kynntar í fjölmiðlum sem víðast á heimasíðu Mosfellsbæjar, þannig að bara almenningur í Mosfellsbæ geti skoðað þessar hugmyndir og komið með athugasemdir. Við vorum áðan að ræða lýðræðisstefnuna og það væri þá akkurat líka í þeim anda. En við erum búin að tala mikið, nú er komið tími til að gera. Já, Hafsteinn Pálsson bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Forseti, mér líst vel á þessar tillögur af mörgu leyti. Það er náttúrulega bæjarfélagið er aðeins stærra heldur en hreppurinn var þegar að húsið var tekið í notkun og það var byggt að stórhug. Og við erum þarna vissulega með tillögur sem gera ráð fyrir að það sé að opna rýmin meira og það komist fleiri fyrir. En sá hængur er á eftir sem áður. Að allar stærri samkomur, þær eru illmögulegar hér innan sveitar og fólk leitar út fyrir bæinn til þess að koma saman með tilheyrandi kostnaði og líka það að það er farið af heimavettvangi og samkomunar er ekki hér í heimabyggð og þetta er eins og með stærri útfarir og allt slíkt. Þetta er ekki mögulegt í okkar ágæta byggðarlagi og við þurfum að hafa það í huga hver framtíðin verði varðandi slíkt að allar samkomur sem að bæjarfélagið þarf á að halda að það geti farið fram með reisn hér innan okkar marka, bæjarmarka. Kolbrún Þorsteinsdóttir, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Viljum mitt koma upp undir þessu sama máli varðandi Hlégarð. Þetta er náttúrulega okkar flaggskip bæjarins, þetta gamla félagsheimili og sannarlega kominn tími til að við förum að hefja aðgerðir, tek undir það að það er búið að hitta alla hópa, alla þá sem gætu mögulega haft skoðanir á Hlégarði. Við höfum öll skoðun á Hlégarði, við viljum alltaf sjá Hlégarð komast í betra form heldur en hann er í núna. Mörg okkar, kannski ekki mörg, einhverjir henninni stigu sína fyrstu íþróttatíma, við erum alltaf að 3. Þarna þegar ég flutti í Mosfellssveit 1976, þá sótti ég íþróttakennsluna í Hlégarð og hann hefur lítið breyst síðan þá, þannig að það er sannarlega löngu komin tími til að koma honum í betra horf. En mér finnst undirbúningur hafa gengið vel. Það er búið að einmitt eins og hefur komið fram að hitta alla aðila. Mér líst mjög vel á það sem kemur fram í okkar gögnum það hvert stefnir með Hlégarð og eins og kemur fram þarna var bara verið að samþykkja fyrsta áfanga. Það þarf að fara í gólf og eflaust einhverjar lagnir og eitthvað slíkt sem þarf að laga. Þannig að mér finnst mjög ánægjulegt að við séum að hefja vegferðina að bættum Hlégarði. Og svo verðum við bara að sjá hvað hefur komist langt. Við vitum þannig líka að það er mögulega erfiður vetur framöndan
og ekki víst að við getum kannski gert allt sem okkur langar. En við þurfum að byrja og fara til hænuskrefum og það náttúrulega það sem við erum að gera og bara fagna því sérstaklega að sjá að við séum að hefja þessa vinnu. Takk fyrir. Nú, fleiri ekki, jú, það 2 hendur á lofti. Ég held að Stefán Ómar hafi verið undan og síðan Haraldur. Kannski það ég segi. Forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Takk fyrir þessa umræðu, þetta bara mjög gott. En ég ætla að fá með þínu leyfi forseti að vitna fara aðeins tilbaka í tíðina þegar við fengum öll póstirna á hann frá starfsmenn okkar sem hefur komið að þessum málum. Ég ætla bara aðeins að það sem ég var að reyna að segja áðan, þessar teikningar, allt í lagi, lítur ekkert illa út og þetta fyrsti áfangi að laga gólfið og svo framvegis. Ég segi bara leiðir við erum búin að setja fram teikningar, þá vorum við væntanlega lögð af stað í einhverja vegferð því að við förum ekki að laga kafla 1 eftir einhverjum teikningum af 10 köflum og kafla 3 og svo hættum við eða gerum eitthvað annað. Eru þá þær framkvæmdir hugsanlega eitthvað á skjön við það eða nýtast ekki. Þannig að mér finnst mjög nauðsynlegt að við sjáum einhverja heildarmynd áður en við förum mjög langt. Það getur vel verið að sé einhverja brýnar aðgerðir sem þarf að fara í eins og gólfið og eitthvað fleira og þá það bara allt í lagi. En ég held að sé mjög nauðsynlegt að við rýnum þetta þannig við séum og mótum okkur þessa framtíðarstefnu. Og það kom fram áðan, held ég þeim sem mælti hér forseti og undan mér að búið vera að hitta alla aðila. Ég hef ekki hugmynd það. Það getur vel verið að það sé og ég ekkert að draga það svo sem ég efa, en það engin gögn það hér. Það ekki allavega að sjá á fundagerðum nefndanna að það sé nefndarinnar þessar, að það sé búið að koma þar inn þá eitthvað feedback það eða endurgjöf frá þessum svokölluðum öllum aðilum. En ok, nóg með það er líka búið að koma fram í máli bæjarstjóra að það ágætt að taka kynning á þessu bara í bæjarráði eins og ég lagði til á hann og það bara fínt og ég fagna því. En forseti, ég ætla aðeins að fá með þínu leyfi að fara aftur í tímann og fara sem sagt, hvað heitir þetta nú? Þetta sem sagt, þetta 8. fundur menningar- og nýsköpunarnefndar sem var haldinn 21. maí 2019. Þar var 7. mál á dagskrá sem ég ætla að fá að vitna í forseti með þínu leyfi sem heitir Stefnumótun til framtíðar í menningarmálum fyrir Mosfellsbæ. Það sem núna stendur yfir endurskoðun á stefnu í menningarmálum fyrir Mosfellsbæ leggur áheyrnarfulltrúi vina Mosfellsbæjar í menningar- og nýsköpunarnefnd fram tillögu ásamt greinargerð og fylgiskjalinu Hlégarður menningarmiðstöð Mosfellsbæjar. Lögð fram svohljóðandi tillaga áheyrnarfulltrúa vina Mosfellsbæjar í menningar- og nýsköpunarnefnd. Menningar- og nýsköpunarnefnd samþykkir að hluti af endurskoðun menningarstefnu fyrir Mosfellsbæ verði stefnumótandi til framtíðar í menningarmálum fyrir Mosfellsbæ. Þar sem horft verði til þess að Hlégarður og svæðið þar í kring yrði þungamiðjan í uppbyggingu og hýsingu safna og menningarstarfs í Mosfellsbæ. Tillögunni fylgdi síðan greinargerð. Síðan kemur það sem að fundurinn samþykkti forseti, ég ætla að fá að lesa það upp líka, samþykkt með 5 atkvæðum að tillögum vina Mosfellsbæjar verði vísað áfram inn í þá vinnu sem nú stendur yfir mótun stefnu og framtíðarsýnar á sviði menningarmála og framtíðar uppbyggingu á starfsemi Hlégarðs. Þetta staðfesti síðan bæjarstjórn á fundinum þarna eftir, þannig að þetta orðin órofa sem sagt innlegg í endurskoðun á stefnunni. Og þess vegna ég kannski að vekja athygli á þessu við gleymum okkur ekki, við horfum heildstætt á sem sagt Hlégarð og Hlégarðssvæðið. Það var inn í þessari greinargerð meðal annars það að það yrði haft náið samstarf, eins og segir í greinargerðinni, við hagsmunaaðila sem eru tónlistarfélögin, kórarnir, leiklistafélögin og svo framvegis. Og það bara gott og vel, þannig að ég bara rifja þetta eins upp Við erum búin að marka ákveðna stefnu
sem var gerð samhljóða bæði í nefndinni og í bæjarstjórn og þannig að við þurfum ég vil að við svona höldum aðeins kúrs í þessu á meðan að þá að við breytum ekki kúrsinn. Þannig að það var nú bara þetta forseti sem ég vildi svona aðeins hnykkja á en teikningarnar og ég biðst forláts að því, ég hef lesið þetta vitlaust að þetta er svona harmoníku sæti sem er að draga inn þannig að það verður þá að dekka upp borð ef það þarf í framtíðinni og bara gott og vel en mér yfirsást það bara þannig ég held að ég bara, já, að við gleymum okkur ekki tökum þetta saman. Ég gef mér alveg grein fyrir því að þetta er langhlaup, þetta er ekkert sem að verður klárað í einu vetfangi, þetta er margara ára væntanlega verkefni sem við erum þá að byrja á núna og tökum skrefin en aðalatriði bara við tökum þá skrefin alltaf áfram en ekki 2 áfram, 1 afturbak, þetta sé ekki að skarast. Og mikilvægur liður í því að mínu viti er einmitt það að eins og var lagt til í þessari greinargerð að við höfum alvöru náið samráð við þá aðila sem að kunna hafa áhuga á þessu og kunna hafa hagsmuna af því af uppbyggingu hlégarðs eða endurbóta á hlégarði og svo framvegis og framvegis. En forseti, takk fyrir þetta. Já, fyrir næstu tekundu máls Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri Þjórsár. Forseti, bara aðeins þetta það er búið að leggja mjög mikla vinnu í menningarstefnu Mosfellsbæjar, endurskoðun á henni og með áherslu á hlégarð. Sú vinna er mjög langt komin samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef frá okkar fólki sem vinnur í þessu og nefndinni en það vantar svona einhver púsluspil inn í það svo að sé hægt að klára þá vinnu endanlega en varðandi orð Stefáns Ómars hér áðan, bæjarfulltrúa Stefáns Ómars ég vil bara árétta það að þetta er ágætis vinna sem var lögð fram á vinum Mosfellsbæjar og hugmyndir sem þar voru lagðar fram þeim var vísað inn í vinnu við gerð menningarmálastefnu. Það er að segja, það er ekki verið að það þýðir ekki að hvert einasta atriði í því skjali það sé verið að samþykkja það. Það er hins vegar fólki fannst þetta ágætis innlegg til sem getur verið einhver fóður inn í menningarstefnuna og ég veit ekki annað en að sumt af því hafi ratað inn í þau drög sem þau vinnudrög sem eru núna til umfjöllunar í nefndinni. Mér fannst ég aðeins skilja orð Stefáns Ómars að það væri búið að samþykkja bara þessar tilteknu tillögur vina Mosfellsbæjar og þar var bara orðnir hlutur. Ég hef alls ekki þann skilning á, bara svo að það sé sagt. En með því er ég ekki að draga úr því að þessu frumkvæði og margt gott sem þar kom fram. Bara svo að það sé ekki líka einhver misskilningur á það því að starfsmaður nefndarinnar sendi okkur hér, öllum bæjarfulltrúum hér, bókun nefndarinnar sem var hérna frá því í nóvember 2019 hlégarð, samstarf rekstur hlégarðs, bara því að ef einhverju skyldi nú vera að hlusta á þennan fund þá held ég svona ágætt að heyra þessa bókun svo að það sé ekki einhver ruglingur það hvað er verið að gera, hvort að menn sé að fara eitthvað fram úr sér eða að gera ekki eitthvað sem mann hafi ekki upp og til. Og þá var sem sagt annað mál á dagskrá þessum fundi, hlégarður samstarf rekstur hlégarðs með leyfi forseta og það með að lesa það sem var skrifað í fundargerðina á þessum fundi. Lagt var minnisblað forstöðumanns bókasafns og menningarmála útfærslu og samstarf rekstur hlégarðs. Þetta minnisblað er reyndar aðgengilegt á undir fundargerðinni öllum íbúum bæjarins, eða öllum almenningi. Og afgreiðslan er svona, samþykkt með öllum greindum atkvæðum að gengið verði til viðræðna við núverandi rekstraraðila hlégarðs samning sem hafi lengri gildistíma en 1 ár. Einnig er samþykkt að starf viðburðarstjóra verði í tilraunaskyni unnið í verktöku í náinni samvinnu við forstöðumann bókasafns og menningarmála frá og með janúar til júní 2020. Þetta var sem ég nefndi áðan, þetta
fór á stað en dó tímabundið í COVID ástandinu og verður væntanlega endurvakið þá núna þegar samkoma haldið leyft á ný. Og þetta var í anda kjölfar á þessari greiningu, Capacent á svona rekstrarfyrirkomulag, rekstrarmöguleikum varðandi lekar. Svo segir þessu til viðbótar að auki verði forstöðumanni bókasafns og menningarmála falið að hefja viðræður við leikvila Mosfellsbæjar þar hvort og þó hvernig væri unnt að búa leikvila í Mosfellsbæjar framtíðarheimili í Hlégarði. Og það kannski þetta púsl sem vantar svolítið inn í til þess að geta lokið þessari stefnumótun, því að þetta stórt atriði sem ég nefndi hér áðan það hvernig nýtingin og notkunin á Hlégarði verður. Ef þetta verður ekki það sem hugnast fólki, þá þarf svona aðeins að endurskoða það. En ég ítreka það sem ég sagði hérna áðan, það sem þau verkefni sem hérna þá verið að tala að fara í núna, gólfefnin og einhver opnun á sölum og svoleiðis hlutum, að það það sem fólk sammála að sé nauðsynlegt að gera hvaða starfsemi sem verður í húsinu. Og við vitum öll ástandið á gólfinu í Hlégarði. Á fræðumáli heitir það ónýtt og það þarf að skipta það. Og ég tek undir það sem sagt áðan, við skulum hefjast handa, en við skulum líka passa okkur að fara ekki fram á okkur. Ég held að við séum engan veginn að gera það með þessu. Nú, umræðum lokið, það er ekki rétt hjá forseta. Það til bæjarfulltrúi núi, það Sveinn Óskar Sigurðsson, Sveinn Óskar. Hlégarður, forseti. Mér líst vel á þessar hugmyndir sem koma fram og þessar teikningar og ég vil árétta samt það sem að mér finnst vanta í þessu umræðu. Það er það, fyrsta lagi, á hvaða forræði verður húsið. Ég veit til þess að þegar ég ræddi þessi mál við fulltrúa leikfélagsins og það getur svo sem hafa breyst afstaðan þar. En þar var lögð rík áhersla á að færu þau í húsnæði, þá yrðu þau með einhverjum hætti að hafa forræði á því húsnæði. Hvort sem það eins og bæjarstjóri segja að það sé heimili leikfélagsins og þá hvað þýðir það? Það er vel þekkt í svona starfi að árekstrar geta orðið. Ef til dæmis rekstraraðili er með húsið og leikfélag þarf aðstöðu og æfingar og frelsi til þess að eiga við leiksýningar og æfingar og geta auðveldlega skarast á tímar og áherslur í rekstri húsins og notkun þess. Sama ef það er tónlistarnám sem vill hafa tónleika í húsinu. Það hafa verið tónleikar listaskólar í húsinu sem ég hef farið á, mjög góðir. Nú síðan kom varabæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson upp hérna og nefndi það að það er kirkjulegt starf og það eru jarðarfarir og fermingar og það eru Lionsklúbbar og svo framvegis, önnur félagsstarfsemi. Og þá skiptir mjög miklu á hverra forræði verður húsið. Ef á að samfara fulltrúa leikfélagsins að þetta verði heimilið þeirra, þá væntanlega verður það heimilið þeirra. Þá með þeim, í raun og veru, forræði á húsinu eða stýringu húsins með einhverjum hætti með samningi við bæ. Það er eins og íþróttafélög hafa forræði á sínu húsnæði, samanber Klettur, golfklúbbinn, íþróttamiðstöðina fyrir afturrættingu og svo fram. Þannig að mér hefur skipta máli í þessari umræðu þegar við erum að fara af stað í henni að þegar sagt er heimili leikfélagsins að þá sé það þá skýrt með því þannig að þegar farið er af stað með þetta það sé ekki neitt maður á því hver fer með forræðið. Það getur þess verið einhver nefnd. Nú er vinsælt að búið til OHF, ég veit ekki hvort að það eigi við svona lítið apparat, en það þarf að vera skýrt hvað þetta á að vera. Og
það sem við erum að tala um hér er líka húsnæði, þá ætla ég að fara aðeins úr þessu atriði í hönnunarþáttinn, að húsnæði er eins og kannski ekki eins djúpt í mínu hjarta eins og ykkar sem eru hérðan frá barnæsku, en þarna er hönnun sem að þarf að standa vörðum og ég efast ekki að þessi arkitektar sem eru að draga upp muni gæta þess að innanhús hönnunin haldi sér og þetta er eitt af fáu félagsheimilum sem eru eftir, uppi standandi, hérna bara, já, þó víða verið leita. Og ég ólst nú upp í svona typikal dæmigerðu félagsheimili Hellubí og byrjaði þar í körfubolta og íþróttum. Og þetta er náttúrulega barsins tíma allt saman, en mér finnst hlégarður hafa elst vel og þessar viðgerðir hafa verið að hinu góða. Það þarf að gera betur innanhús, en það er bara þetta forræði sem ég nefndi. Þetta er vænt að sjá hvernig sýn þeirra sem eru hérna í forystu munu sjá þetta forræði. Já, ég nú svo neina með þetta einmitt þá til þess að skerpa á þessu orði forræði sem ég hér var að tala en þetta er það ljóst að það þarf að vera á hreinu. Það er sem sagt alveg þannig að Mosfellsbær á Hlégarð. Ég var reyndar í eina tíð, aðrir eignaraðildar sem áttu lítinn hluta og Rúmannafélag Afturrætting og Kvenfélag Áfengisofnar sem komu á byggingunni, en það var nú löngu liðin saga. Mosfellsbær á Hlégarð og fer með forræði nema annað verði ákveðið. Hvernig síðan þetta verði útfært, einu sinni var húsnefnd og það hefur verið ýmsar húsvörður og það hefur ýmsar útfærslur. Eins og hér hefur komið fram, þá er það menningar- og nýsköpunarnefnd sem fer með málefni Hlégarðs, og það mælir mikið á henni með allar þessar breytingar, ákvæðan eitthvað það og auðvitað komið fleiri að því. Síðan tengist þetta sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að ræða það er rekstrarfyrirkomulagið. Það hefur líka verið rætt, það þekkjum við líka og það var gerð sérstök úttekt á því. Það var, ef ég bara rétt KPMG sem að fór með það. Að Kapasend. Var það KPMG? Já. Það var ég að segja eitthvað fyrir það. Já, tókum viðtöl við ýmsa aðila og köstuðum fram nokkrum hugmyndum eða valmöguleikum og það sem að hugnaðist flestum sem að voru að skoða þetta er einhvers svona blönduleið að hafa einhvers konar einkarekstur eða einkaaðila sem sér reksturinn líkt og er gert núna, en jafnframt eins og hefur ríkt í hugum fólks hér í Mosfell, bæði hér með stjórnmálamanna og almennings, að opna Hlégarð meira. Þannig að fleiri hafa aðkomu, að það sé ekki dýrt til dæmis, það hefur líka verið rætt það. Og hvernig er þetta að gera það? Það er sjálfsagt hægt með ýmsum leiðum. En hugmyndin var svo að það verði einhvers konar viðburðarstjóri sem að verði þá í hlutastarfi eða hvernig sem það er útfært af bænum sem er þá tengiliður frá almenningi eða félögum til að tengja það inn í húsið. Það var hugmyndin. Síðan kom hérna líka fram að þetta fór nú stað svona viðburður og það voru embættismenn bæjarins sem að sáum það en voru haldir einu tónleikar hér og mjög frábæri tónleikar með tónlist eftir Oddgeir Kristjánsson. Því miður mætti nú ekki margir en síðan skall að búa ákveða fleiri viðburði þarna en það var allt fyrir bíum út af því ástandi sem að rann hér upp í vetur. Það sem bæjarfulltrúi Sveinn Óskar ræðum snertir auðvitað og hann nefndi það áðan leikfélagið, leikfélag Mosfellssveitar. Það er hægt að búa þannig á garði að leikfélagi Mosfellssveitar geti unað sér þar, fengið aðkomu að húsinu og verið með sína starfsemi. Þeirri spurningu hefur ekki verið svarað endanlega. Það er búið að vera töluvera miklar viðræður við leikfélagið, forsvarsmenn leikfélagsins. Það tengist líka sem hér var nefnt áðan og það er að opna upp á efri hæð. Ég kom inn að það og fleiri hafa gert það. Það eru bara miklir ónýttir möguleikar þar.
mikið rými sem að hægt væri þá þess vegna að ef út í það færi að leikfélagi hefði þar einhver yfirráð innan gæsalappa á því svæði, að það þýðir ekki að hafa yfirráðið öllu húsinu nema að sé ákveðið tímabundið af einhverjum leiksýningum og þannig. Þannig ég held að sko stuttasvarið sé þannig að Mosfellsbær fer með forræðið, getur stýrt því þannig og hefur yfirstjórnina og opnar það fyrir almenning, og það er auðvitað hugmyndin að það geti margt verið í gangi í einu í húsinu. Efri hæðinni, hliðarsalnum, aðalsalnum, það trufli ekki annað. Þetta eru mjög margir fermetrar og það er eitt sem ég held að sé mjög viktigt í huga, að það sé hægt að vera með margt í gangi, þannig að það sé ekki verið að taka húsið bara nýta hluta af því og það sé hannað þannig að það heyri svo mikið á milli eða einhvern veginn að það sé þá ekkert að gera neitt annað. Ég held að það sé mjög riktigt og nýtist náttúrulega öllum. Þetta var það sem ég vildi segja um þetta. En ég er ekki búinn að loka mælendaskrá um þetta eina mál á þessum umrædda fundi. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið um orðið aftur. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þakka þér fyrir þetta innlegg. Já, ég er sammála því að það er að gerast þarna hlutir með væntanlega þessa hönnun að opna á milli og nýta húsið betur og annað slíkt. En af því að það var nefnt hérna að þetta yrði heimili leikfélagsins, þá skil ég það líka eins og síðustu ræðumaður minntist á að það verði hægt að koma hluta starfsemi leikfélags inn í húsnæðið. Og það er bara gott að vita því. En þó ég hafi sjálfur bara starfað hjá leikfélagi Rangæinga og nátt að komast að svið þar og þá stúdentarleikhúsinu, og þá veit maður það að þessi hópar vilja fá, ná kann ég segja, eitthvað húsbótavald yfir einhverjum tímum í húsinu. Og við vitum það líka að við erum með íþróttafélög hérna sem eru með húsnæði og eigin efnahagsreikning og svo innri lega. Og þar eru oft árekstrar tíma. Við þekkjum það bara milli íþróttagreina. Og þarna er spurning sko að oft getur verið betra að einn sem er forræðið og séð á einhverju ráðstafanir fyrirfram fram í tíma. Forseti, eins og kannski við þurfum að þetta allt á eftir að ræða. Þetta á allt eftir að ræða. Þess vegna nefni ég þetta. Og ég get ekki, þó ég hafi heyrt þetta og rætt þetta við fólk í tengslu við leikfélagi, þá finnst mér þetta skipta máli að þetta komið fram í núna. Það kom ekki fram einhvern veginn seinna. Að þau hafa áhuga á því að þau hafi eitthvert sjálfsforræði yfir húsi sem þau eru að vinna í. Hvort að það hafi breyst veit ég ekki, en ég vildi bara koma þessu alveg fordómalaust, vegna þess að ég bara minnast á, þannig að það gleymist ekki í umræðinni, að þetta voru raddirnar sem ég heyrði innan og þeirra herbúðum á sínu tíma. Og mér finnst það skynsamlegt, en ég er líka sammála því að þetta er húsnæði sem að geti nýst í margt annað. Og oft geti það annars staðið autt eða eitthvað slíkt og þá verður hægt að nýta það. En þessi hlutir finnst mér skipta máli og mér finnst gott að þú nefndir að hugsanlega geti leikfélagi fengið þarna inni. Þarna er salur eins og þú nefndir þarna upp á annarri hæðinni og þá verður hægt að vera með leik hérna æfingar. Stendur bara held ég á teikningunni. Og þess vegna segi ég bara einfaldlega að það skiptir máli að hlusta á fulltrúa leikfélagsins, en þarna verður líka að hugsa kórana og alla tónlistarskólan, hvort hann geti fengið þarna og svo framvegis og framvegis. Já, það er enginn að mælendaskrá núna. Það er einn að mælendaskrá, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir.
Gjörðu svo vel, Kolbrún, Já, bæjarfulltrúi. takk forseti. Mig langar aðeins að bara bregðast við þessu sem hefur komið hérna fram varðandi forræði á húsinu. Það sko, ég tek algjörlega undir með forseta okkar hér að húsið er náttúrulega í eigu Mosfellsbæjar og verður það vonandi áfram. En það er sko, leikfélagið vantar húsnæði og þess vegna erum við náttúrulega að fara inn í þessar aðgerðir. Við erum að fara að breyta húsið, það þarf að nota húsið betur, það þarf að nýta það betur og vonandi verða þessar aðgerðir til þess að sem flestir komist inn. Þarna komist inn kórar og tónlistarskólinn og ég veit ekki hvað, allir þessi hópar sem þurfa að vera með einhverjar sýningar og einhverja viðburði og ég held að það verði seint samþykkt í þessari bæjarstjórn að Hlégarður fari í hendurnar okkur öðrum en bara verði áfram í eigu bæjarbúa. En hitt er náttúrulega það að eins og framkemur varðandi íþróttamannvirkin og allt þetta, hver hefur forræði yfir þessu, en ég held að það verið það mikil fjölnotkun á Hlégarði að við getum aldrei farið að fara út í einhverja svoleiðis aðgerðir. En mér finnst það bara mjög ánægjulegt að við séum að fara, bara endurtaka það að við séum að fara í þessar aðgerðir af því að við erum, það er blómlegt tónlistarlíf í okkar sveitarfélagi og við þurfum staði til að fólk geti troðið upp og kynnt og haldið sína tónleika og alla þá viðburði sem að því fylgja. Þannig að Hlégarður er orðinn mjög lúinn og mér finnst það bara mjög gott að við séum að fara í þessar aðgerðir, eins og ég sagði áðan, mér fann endurtaka mig, en ég bara teka fram að Mosfellsbær á Hlégarð og við ætlum að deila honum eins mikið til allra bæjarbúa eins og við mögulega getum. Takk. Þá göngum við til atkvæða þessa fundargerð sem var bara að fjalla um eitt mál en það er stórt mál. Þessi staðfesta niðurstöðu menningar- og nýsköpunarnefndar réttur hönd, það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá kemur önnur fundargerð með mörgum málum, 23 málum, sem er skipulagsnefnd, fundur nr. 517, fundur haldinn 19. júní. Það þurfti að fresta þarna 8 málum, málið nr. 21 til 28 vegna tímaskorts, en ég gef orðið laust. Skipulagsnefnd nr. 517, fundur haldinn 19. júní síðastliðinn. Nú, það kveður sig engin ljós, þannig að umræðum er þá lokið þessa fundargerð og við göngum til atkvæða og getum bæjarfulltrúar til að staðfesta þessa fundargerð réttur hönd, 9 hendur á lofti. Og þá erum við búin að fjalla fundargerðir einstakar nefnda sem voru margar þessu sinni. Þá er komið að það sem heitir almenn erindi og snerti nú störf bæjarstjórnar og bæjarráðs. Fyrsta lagi tökum við þetta er mál nr. 11 og 12 og 13. 11. mál hefur titilinn sumarleyfi bæjarstjórnar 2020. Það liggur fyrir tillaga og ég ætla bara að lesa hann upp og síðan er þetta fá að taka til málsumman og svo að greiða atkvæði þessa tillögu. Tillagan sem liggur fyrir fundinum og var í fundarboðinu er svohljóðandi. Þessi fundur bæjarstjórnar, það er þessi fundur sem stendur yfir núna, þessi fundur bæjarstjórnar verður síðasti fundur fyrir sumarleyfi sem stendur frá og með 24. júní til og með 18. ágúst næstkomandi. En næsti fundur bæjarstjórnar er ágerður 19. ágúst næstkomandi. Bæjarráð farið með umboð til fullnaðarafgreiðslu mála á meðan á sumarleyfi bæjarstjórnar stendur, svo sem sveitarstjórnarlög kveða á Fundargerðir bæjarráðs á þessu tímabili verði lagðar fram til kynningar á fyrsta fundi bæjarstjórnar eftir sumarfrí. Er einhver sem vill tjá sig þessa tillögu áður en við greiðum atkvæðum hana? Svo virðist ekki vera, þá ber ég þetta upp til atkvæða, þessa tillögu sem ég las upp áðan. Allar, já, það er 9 hendur á lofti. Það er samþykkt.
Síðan kemur mál númer 12 sem hefur þennan titil, kosning forseta og fyrsta og annars varaforseta bæjarstjórnar og þar liggur líka fyrir tillaga. Þetta er kosið hér til 1 árs. Þetta er í samkvæmt 7. grein samþykktar stjórn Mosfellsbæjar. Tillaga til sem liggur fyrir fundinum og við greiðum atkvæði er svohljóðandi að lagt er til að Bjarki Bjarnason verði forseti bæjarstjórnar og Anna Sigríður Guðnadóttir verði fyrsti varaforseti. Nei. Þú mútt alveg leggja það til, sko, en ég afþakka það. Þá er ég aðeins hérna á rangri hillu. Það veldur maður. Fyrirgefi. Jæja, svo seint. Flottar að banka hann Valdimar. Já. Ég var bara að hafa heiður með þessu, sko. Við fengum þetta svona. Hann tók því þetta lesta villast. Ég held að vera að breyta jafnbreyttismálum. Nei, þetta var bara eitthvað sem ég fórseti hélt bara. Þetta er bara svona, endurtek þá tillöguna. Það er semst lagt til að forseti verði Bjarki Bjarnason, fyrsti varaforseti verði Valdimar Birgisson og annar varaforseti Ásgeir Sveinsson. Eitthvað sem að fólk vil gera athugasemdir að ræða áður en að það er ekki hérna að leiðrétta Það er að vera kontroll. Ásgeir formað bæjar. Þetta er bara hvað langt tíma. Þú fættir Rómar ekki næsta þetta þar. Það er þriðja tilraun. Það sem skiptir ykkur máli. Þriðja tilraun. Ein kona á listanum, sko, lágmarkið. Já. Þá kemur taka 3 hérna. Ásækir þetta. Það er lagt til að næsta árið verði Bjarki Bjarnason verði Bjarki Bjarnason fyrsti varaforseti verði Valdimar Birgisson og annar varaforseti verði Kolbrún Þorsteinsdóttir. Og það er ekki heimilt að fara með kosningaræður. Ég held að við göngum bara til atkvæða. Þessi staðfesta þetta er menn réttu fund staðfesti mínum í atkvæðum. Afsakið þetta voru tók hérna 3 tilraunir. En þetta er semst að staðfest núna formlega. Síðan er það 13. mál. Ég ætla að lesa þetta bara upp hérna. Það er kosning í bæjarráð samkvæmt 37. grein sveitarstjórnarlaga og svo framvegis. Hér er lagt til, ég held að ég sé nú þetta alveg rétt, að aðalmenn í bæjarráði næsta árið verði Ásgeir Sveinsson að D-lista, Kolbrún Þorsteinsdóttir að D-lista og Anna Sigríður Guðnadóttir að S-lista. Áheyrnarfulltrúar verði Bjarki Bjarnason að V-lista og Stefán Ómar Jónsson að L-lista. Einhverja athugasemdir þetta, svo virðist ekki að þetta virðist vera rétt að forseta. Þá greiðum atkvæði, þetta er staðfest með 9 atkvæðum. Þá er komið hérna tímamót í fundinum því að nú förum við að fræða fundargerðir sem er eingöngu ljóðaðir fram hérna til kynningar. Og með ýmsum ættum að velja. Við förum í byggingarfulltrúa fyrst, það eru 2 fundargerðir frá honum. Nei, það eru 3 fundargerðir frá honum. Við byrjum á fundi sem var haldinn 5. júní og þar var 1 mál á dagskrá. Orðið laust þessa fundargerð, enginn kveður sér hljóðs og þá er þessi fundargerð lagð fram. Síðan leið 1 vika og þá fjölgaði heldur betur málum. Það var aftur haldinn fundur nr. 402, þar voru 13 mál á dagskrá. Já, og ég gef orðið laust. Enginn kveður sér hljóðs og þá er umræðu lokið og þessi fundargerð er lögð fram. Og það er 3. og síðasta fundargerð frá byggingarfulltrúa. Það var fundur sem var haldinn 18. júní, fundur nr. 403, það voru 4 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust þessa fundargerð. Ég langar að ræða sjálf 1 mál hérna sem er nr. 3 sem heitir Jónstótt. Þannig gefur langt númer síðan, 123665, umsókn um byggingaáform og byggingarleyfi. Þetta leitur lítið yfir sér. Þannig stendur í fundargerðinni að ríkiseignir
Síðan sækjum við leyfi til að breyta og rífa hluta núverandi hús á lóðinni Jónstótt í samræmi við framlögð gögn. Þetta er stórmerkilegt mál, mínu viti, því að þarna er verið að búa til nýtt aðkomuhús fyrir Gljúfrastein, hinum við Kölduflísl. Gljúfrastein er eins og við þekkjum þannig að það er gert núna að safnaðarstaðan að það er smá mótorhús í gamla bílskútum og jakúmurinn er út á hlaði á sumrin og það er náttúrulega ekki góð aðstafa fyrir utan það að bílastæðin er bæði fá og allt og nálagt umferðinni þarna Þingvallavegi. Þannig að þetta er búið að liggja þarna í loftinu að Jónstótt er sem sagt íbúðarhús og var í einkaeigu en ríkið keypti það fyrir nokkru og nú er hugmyndin að rífa elsta hlutan frá 8. áratugnum en láta hinn hlutan standa sem er yngri og nýta hann einhverju leyti og þá fyrir mótorhús og fleira. Þetta er sem sagt hinum megin annars, síðan er þetta að ganga bara snerti spöli yfir á gamlu brúnni yfir í safnið og ekki bara ný aðstæða heldur líka mun aðkoman breytast. Eins og er það þannig að fólk reynir að komast inn á hlaðið, þar er ekki pláss fyrir marga og ekki rútur en aðkoman mun tengjast væntanlegu hringtorgi við Laxness og verða þá búin til bílastæði þarna vestan við ána. Það leysir þarna eiginlega bara þessa hættu sem er þarna umferðinni núna þegar verið er að fara út á Þingvallaveg sem er þar sem 70 km hámarkshraði af hlaðinu. Þannig að þetta finnst mér mikið fagnaðarefni. Þetta var í fundargerð á afgreiðslufundi byggingarfulltrúa og það hefur enginn gefið merki að taka frekar til máls þessa fundargerð, þá er hún lögð fram. Skipulagsfulltrúi Kristinn Pétur Pálsson heldur líka afgreiðslufundi. Það er ein fundargerð frá skipulagsfulltrúa, afgreiðslufundur og eitt mál, fundur haldinn 12. júní. Ég hef gefið orðið laust þá fundargerð. Það kveður sig engin ljós, þá er hún lögð fram. Þá var haldinn fundur 16. júní í notendaráði fatlaðs fólks, fundur nr. 8. 3 mál á dagskrá, forseti gefur orðið laust þessa fundargerð eða einstök mál þar. Það kveður sig engin ljós og þá er hún lögð fram. Þá er það sem kallum venjulega SSH, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem er með baðarbækistöðvar í Hamraborg í Kópavogi og þar fór þessi fundur fram 8. júní. Þar voru 9 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust þau mál eða fundargerðina. Kveður sig engin ljós og þá er hún lögð fram. Þá förum við í strætó. Og strætó hélt, eða sem sagt, það haldi fundur í stjórnstrætó 29. maí síðastliðinn. 7 mál á dagskrá, fundurinn fór fram á Hesthálsi 14. Forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það kveður sig engin ljós og þá er hún lögð fram. Síðan koma hér 2 fundargerð frá Sorpu. Munurinn er reyndar sá að fyrri fundargerðin er frá stjórnarfundi Sorpu en hinn fundargerðin frá eigendafundi. Tökum fyrst, reyndar haldið á sama dag. Tökum fyrst fundargerð nr. 428 í stjórn Sorpu, haldinn 2. júní á Gylfafljót í bækistöðu Sorpu, 7 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sig, einn bæjarfulltrúi fram. En sem komið er, og það er Kolbrún Þorsteinsdóttir, fulltrúi Mosfellsbæjar í Sorpu, gjörðu svo velkomin. Já, takk forseti. Mig langar fyrst að varðandi gögnin sem að fylgja fundargerðinni, þar sem stendur samantekt gas- og jarðgerðarstöð vegna umfjöllunar í fjölmiðlum. Því að þarna er sem sagt mjög ítarleg og góð samantekt framkvæmdastjóra Sorpu sem að ég held að væri gott að allir læsu og sem ég varst mikið að fólk hafi gert af því að þarna koma fram svona staðreyndir í málinu sem hafa kannski ekki fengið svo mikið að njóta sín í fjölmiðlum. Ýmislegt annað sem hefur komið fram þar heldur en það sem þarna kemur fram
og ég veit að framkvæmdastjórinn ásamt hans starfsfólki hefur unnið vel í því að koma fram upplýsingum gas- og jarðgerðarstöðina og það sem rétt og einmitt til að svara fjölmiðlum á sem bestan hátt, vegna þess að þeir hafa náttúrulega verið mjög aðgangsharðir fjölmiðlarnir og þau hafa viljað vanda sig í því að koma fram með réttum upplýsingum. Þannig að þetta var tekið saman og þarna er farið yfir söguna og margar staðreyndir sem þarna koma fram sem held ég séu mjög gott fyrir alla að lesa. Það var það fyrsta sem ég vildi segja og kannski bæta við það að við erum náttúrulega búin að fara upp í gas- og jarðgerðarstöð, bæjarstjóri og formaður bæjarráðs. Við höfum farið þarna upp eftir til að skoða, það var einhvers konar fræðsludagur. Þarna var stjórn Sorpu, bæjarstjórar, tæknimenn og varamenn í stjórn Sorpu og sem fleirum sem höfum farið þarna upp eftir og séð hvernig þetta mannvirki er verið að fara nú að fara verða brátt tekið í gagnið og eiginlega bara á næstu dögum hefst vinnsla þarna frá. Þetta er það sem ég vildi segja varðandi gas- og jarðgerðarstöðina. Það er búið að tala þetta verkefni held ég alveg niður í kjallara, þannig við erum svolítið að sækja þangað aftur og af því það eru virkilega góðir tímar og áhugaverðir í umhverfismálum hérna hjá okkur á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er það sem ég vildi segja gas- og jarðgerðarstöðina eins og hún er staðan á henni í dag og á morgun klukkan 1 þá mæta allir bæjarfulltrúar og borgarfulltrúar í gas- og jarðgerðarstöðina þar sem við fáum frekari fræðslu þessa merkilegu stöð. Síðan vil ég bara líka benda á skýrslu framkvæmdastjóra. Við erum að fá mjög ítarlega og góð gögn frá framkvæmdastjóra núna og ég sé það bara líka á öllum bæjarfulltrúum að við erum að fá mun betri upplýsingar og þannig það er svona, svona færast ró yfir stjórnina og ég vil líka segja að núna þegar við erum að klára þessi urðunarmál og það ferli sem það er komið í og sem verður kynnt á morgun að þá getum við farið að loka fjárhagsáætluninni, nýrri fjárhagsáætlun fyrir Sorpu, nýjar áætlanir þeim verður, ég var alltaf búin að koma hérna held ég örugglega tvisvar þrisvar upp í pontu og segja að það sé alveg að koma en við gátum ekki loka þeirri áætlun fyrir en í rauninni að planið urðunarstaðinn og Álfsnesið lægi fyrir. Og ég hef líka sagt það hér í pontu áður að það er eiginlega út af, það er við Mosfellingar sem höfum hreinlega staðið í vegi fyrir því að hægt var að halda áfram með fjárhagsáætlunina vegna þess að urðunarstaðurinn upp á Álfsnesi, það var óljóst framhaldið. Ég held að fólk hafi ekki alveg áttað sig á því að þetta hangir algjörlega saman og ég hef líka sagt það hér í pontu áður að það var ekki hægt að halda áfram með málið, með verkefnið, fyrir en að við vorum komin niðurstöðu í urðunarmálin á Álfsnesi. Þannig að það liggur nú fyrir og verður kynnt frekar á morgun. Nei, verður ekki kynnt á morgun. Nei, það verður kynnt í bæjarráði næstu viku. Afsakið. Það verður kynnt í bæjarráði næstu viku. Það sem ég ætla að segja. Þá koma fulltrúar frá Sorpu og verður kynnt hér. Það er rétt. Það verður ekki á morgun. Það verður sem sagt eftir viku. Þá verður það kynnt. En hérna, ég held að það sé ekki fleira sem ég ætla að segja Sorpu akkurat núna, en já, en ég kannski fæ að koma bátt, það var eitthvað sem ég ætlaði að, nú dætti ég aðeins út sko. En ég fæ örugglega einhverjar spurningar, komið nú með þær, takk. Já, það er einnig mælaskóf allavega, ég veit hvort hann ætla að spyrja einhvers, það er Valdimar Byggisson, gjörðu svo vel Valdimar. Takk fyrir forseti. Það er sjálfsagt að koma með spurningar. Fyrir að fyrsta að þá vangar mig að koma svona með hrós og aftur vegna þess að það er núna vel, hvað við segja, það er talsvert gögn sem við fáum með hverjum fundagerði og Sorpu og það er gott. Það er líka
hefur verið núna regla að við fáum einhvers konar yfirlit frá framkvæmdastjóra sem rosalega gott að setja sig inn í málið og þetta algjörlega til fyrirmyndar. Og ég held að þessu síðast hérna í ræðustól og geri það aftur núna. Hins vegar ætla ég að komi líka eitthvað ekki löst, heldur gagnrýni sem ég sendi líka á framkvæmdastjórann. Og það þetta sem minnst var núna áðan að því var lýst í fjölmiðlum á RÚV sem að Gaia hefur verið opnuð með pompu og bragð. Það var sagt í fjölmiðlum. Það hefur verið dregið tilbaka af hálfu framkvæmdastjóra Sorpu í mín eyru en það hefur ekki verið gert opinberlega. Þetta hefði ekki verið formulega opnun, heldur einhvers konar kynning. Hins vegar var sagt í fréttum líka að þarna hefur eigendur verið kynnt fyrir eigendum. Mín skoðun er alltaf verið svo að eigendur á Sorpu eða Gaia sé náttúrulega skattgreiðendur og íbúar á höfuðborgarsvæðinu en ekki fulltrúar eða bæjar og borgars og bæjarstjórar höfuðborgarsvæðisins. Og eins og því var sagt hérna áðan að það voru ekki öllum bæjarfulltrúum boðið, heldur eingöngu sumum bæjarfulltrúum en hinum verður boðið á morgun í einhverja kynningu. Ég get ekki mætt á það, ég mun ekki mæta, en óska eftir því að fá upplýsingar það sem þar fer fram á öðrum vettvangi og ég veit að fleiri muni gera það. Í þessum fundi síðast þá var talsvert greinilega fjallað fjölmiðlaumfjöllun sem verið hefur Gaiu. Ég hef oft nefnt það hér í þessum ræðustóla að það væri efasemdir það að hvort að moltan væri fullkomin, hvort það væri markaður fyrir metani, en jafnframt sagt að það er ekki aðalatriðið. Það er ekki stóra mál og ég hef ítrekað sagt þetta. Stóra málið er það þetta stóra umhverfismál sem gas- og jarðgerðarstöðin er. Það verður alltaf hægt að flokka betur, að koma með hreinna hráefni og svo framvegis og framvegis. Það mun bara taka tíma sjálfsagt og það mun bara gerast með tíma. Þetta er stór framkvæmd, þetta er góð framkvæmd, þetta er nauðsynleg framkvæmd til þess að við getum uppfyllt okkar, ekki bara skilyrði einhverju sem setja okkur, heldur bara að við höfum okkur eins og siðmenntuð þjóð og við hættum að urða og við losum eins mikið af CO2 og við getum og þetta er gríðarlega mikilvægt til þess. Hvort okkur takist að finna kaupendur á metangasinu eða hvort við brennum það, sem notabene getur verið bara besti kosturinn, það er alveg eins líklegt. Hins vegar held ég að það hafi verið gerð rangar áætlanir. Það hefði ekki gengið eftir náttúrulega með sölu á gasinu, hugsanlega með sölu á moltunu, við vitum það ekki. En það er eins og að segja, það er eitthvað úrlausnarefni framtíðar. Við eigum að feta þessa leið. Hins vegar alveg sjálfsagt að fara yfir hvað er gert, spurja spurninga, gera betur, bæði í hvernig stöðin er rekin, hvernig við flokkum rusl og hvernig við rekum almennt byggðasamband. Það er bara sjálfsagt. Það er snarlega að spurja núna. Hvort hún baði spurningu, hún fær spurningar. Þarna er sagt að það hefði verið niðurstöður úr sjálfsmati stjórnar. Framkvæmdastjóri fór yfir niðurstöður úr sjálfsmati stjórnar, máli rætt, stjórnarformaður og framkvæmdastjóri víkja fundi meðan málefni þeirra eru rætt. Og svo engar upplýsingar þetta. Hvað fór fram það? Hver er þetta sjálfsmat? Svo framvegis, ég vilja sjá það. Það er líka talað að það hafi verið staða hagræðingaraðgerða, það eru upplýsingar vantar. Hver eru staðar hagræðingaraðgerða? Hvernig gengur það? Ég veit ekki hvort hún getur svarað með því að á morgun verður talað einhverja græna verðskrá sem að stjórnarformaður Sorpu ætlar að fara yfir. Hver er þessi græna verðskrá? Er það svona dulnefni yfir hækkun á verðskrá sem mengar alveg sens líka? Við þurfum að fara að setja á einhvers konar gjöld fyrir
rusli sem við hendum. En það var ágætt að fá svona svör við þessu. Þannig að ég kem upp og hæli, ég kem upp og spyr spurninga, og ég kom líka upp og gagnrýndi. Já. Hvað búinn? Já. Þú fannst spurningu á hann og nú er það komna. Já, takk forseti. Ég bara hef sjaldan verið jafn stoltur fulltrúi Mosfellsbæjar í stjórn Sorpu eins og núna. Því mér finnst að við séum að komast einhvern veginn upp úr gröfinni með þetta mál og ég vil kannski byrja því, og nú man ég hvað ég ætla að segja áðan, að þegar við fórum á þessum fræðsludegi upp í Gas- og jarðgerðarstöð, upp í Gæju og frá móttökustöðinni í Gufunesi og keyrðum hann upp yfir og ég var sem sagt með mörgum bæjarfulltrúum og bæjarstjórum úr öðrum sveitarfélögum og þá bara fann ég það og það sem ég grunaði alltaf að það sko því miður að þá fólk hafði aldrei komið að upp yfir, fólk hafði aldrei keyrt á Álfsnes, vissi ekki hvað þetta var en kannski ekki átt að segja á því nálæðinni við bæinn og mér fannst svona örla líka lengi vel að áhugaleysi en það er nú alltaf að koma, áhuga fólks er að koma og ég sagði það nú síðast eigendafundi, ég svona hvatti fólk bara til að fara inn á heimasíðu Sorpu og kynna sér það hvernig, út af hvað þessi stöð gengur og hvernig hún muni virka og þá komum við inn á það hvað það er mikilvægt að við séum að fara í stóra átak í flokkun. Nú er stöðin að fara að virka, við erum búin að vera í 2 ár í algjöru basli, kæru eftir kæru, fjármálin, útboðið sem var alltaf hátt, tækjamálin sem kom inn í þetta seinna og af hverju þessi hækkun varð. Það búið að fara algjörlega ofan í saumana á því máli og allir þekkja þá sögu, hún er bara svolítið sorgleg. En þetta er svo bráðnauðsynleg bygging, þetta er bráðnauðsynleg framkvæmd og bara samkvæmt lögum þá megum við verðum bara að hætta að urða. Ódýrasti kosturinn er að moka holu og henda ruslinu þar ofan í, en það að sjálfsögðu erum við ekki að fara að gera og megum ekki gera lengur. Þetta er fyrsta gas- og jarðgerðarstöðin á Íslandi og það tekur tíma að koma svona skipi úr höfn og búið að vera töluvert bras, eins og ég þekkið. Svo ég svari spurningunum, það er sem sagt með sjálfsmatið, að þá voru þeir, við fengum spurningar stjórn Sorpu og þetta höfum við aldrei fengið áður, að við fengum spurningar, hver og einn svaraði fyrir sig og síðan var þetta lagt fyrir okkur bara og rætt og þegar kom að því að ræða störf formanns og framkvæmdastjóra þá viku þeir á fundi að sjálfsögðu. Þannig að, en ég get bara upplýst ykkur um það að núverandi framkvæmdastjóri og formaður fengu bara, held ég, bara fína einkunn hjá okkur. Varðandi hagræðingaraðgerðirnar, að þá hefur aðeins fækkað á að þurft að segja fólki hjá Sorpu. Það hefur fækkað á skrifstofunni í Gylfaflutt. Þannig að það eru svona þær aðgerðir, þetta har ekki verið miklar aðgerðir en sjálfsögðu að þurft að segja upp, ég man ekki hvað það voru margir, það voru töluvert margir sem var sagt upp á skrifstofunni og því miður og þarna fólk sem var búið að vinna í töluverðan tíma. Það er líka svolítið verið að breyta, það er búið að vera að breyta skipurritinu. Það er verið ráðin kannski svolítið svona, kannski fólk með aðra þekkingu heldur en sem var fyrir. Það er að segja að það verið að ráða nýtt fólk inn líka og kannski aðrar áherslur, af því að nú er áhersla Sorpu svo núna, þetta er uppvinnslu fyrirtæki, þetta er þekkingarfyrirtæki, eða byggðasamlag. Þannig við erum hætt að vera bara svona að bara urða, við erum að fara að nýta afurðina og kominni í verð. Græna verðskráin, það er nefnilega mjög áhugavert. Græna verðskráin þýðir það að sóðaefni borga. Þeir sem ekki mun ekki vera duglegir og það væntanlega fyrirtækin, að þeir sem ekki eru duglega að flokka og bæta ráð sitt varðandi umhverfismál við sínu fyrirtæki og koma með Sorpu úr sínu fyrirtæki vel flokkað, að þeir þurfa að borga meira. Bara á íslensku heitir þetta sóðaefni borga og mér finnst það bara sanngjarnt. Þannig að við viljum ekki vera sóðar og við ætlum að vera duglega að flokka og það þarf að koma upplýsingum til allra íbúa, allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu það að hvernig við eigum að umgangast þessa stöð
hvernig við erum að blokka heima hjá okkur. Allir gera það eins, það er næsta stóra verkefni okkar og við komum þessari stöð í gagnið og við notum hana áfram eins og á að gera. Þannig að það er svona það helsta sem ég vildi segja spurningarnar og varðandi moltuna og metan. Þessi stöð var ekki byggð til að framleiða bara moltu og metan og þetta er hárrétt og ég tek út hvert einasta orð sem að bæjarfulltrúi Valdimar sagði hér varðandi það. Þetta er jákvæð afurð stöðvarinnar og það stendur ekki að fellur með því hvort við seljum moltuna og metanið. Við getum gefið moltuna. Fréttin þegar Sorpa var í fréttum á RÚV minni mig, að þá var fréttin þar og eftir. Það var að fjalla gas- og jarðgerðarstöðina, kom frétt ofbeit fjár á landinu og það sem að landi fíkuði burt á mörgum stöðum. Ég sé aldeilis fyrir mér að við getum bara gefið þessa moltu og kannski með ekki samkvæmt lögum en við getum kannski selt hana á krónu til að nýta hana í uppgræðslu. Og svo kannski það sem ég langar að segja varðandi, já þetta var ekki opnun með pomp og prakt, þetta var fræðsludagur fyrir stjórn, varaminni stjórn og bæjarstjóra. Og ég bauð formanni bæjarráðs hér hjá okkur vegna þess að hann er nýr og hann hefur aldrei séð þetta og mér fannst bara mjög mikilvægt að hann kæmi með okkur. Og það var náttúrulega sjálfsagt mál. En á morgun fá allir hinir bæjarfulltrúar sömu fræðslu og við hinn og ég ætla bara að vona að sem flestir mæti. Og ég ætla að vona að verði ekki bara við Mosfellingar sem mætum eins og svo oft áður og aðrir bæjarfulltrúar kannski eru uppteknir við bannið. Þetta er á morgungan 1 til hálf 5 á morgun og þannig ég held að sé og ekki síður mikilvægt einmitt að allir bæjarfulltrúar utan, ég held að við hér síðan kannski orðin fróðust þessi mál. Ég er sannfærð eða nokkuð vissum að það er ekki eins mikið rætt Sorpu í öðrum sveitarfélögum nema þá til að skamma meirihlutann fyrir varðandi áætlanir en ég hef svona verið að fylgjast með öðrum sveitarfélögum, bæjarstjórnarfundum og borgarstjórnarfundum. Jú, reyndar í borgarstjórn er mikið rætt Sorpu, þetta er kannski mest hér og í borgarstjórn. Já, svara eftir spurningu þínum, Valdimar. Takk fyrir. Það er tveir manndagskrá, það er Hafsteinn Pálsson næstur og síðan Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Forseti, umræðan þessa stöðu í fjölmiðlum er búin að vera með ólíkindum að mínu mati. Það hefur verið að tala að afurðirnar séu í takt við það sem að líðist varðandi sorpflokkun. Það geti verið þarna komið rafmagnstæki, rafhlöður og eitt og annað sem að skemmi afurðina. Ég veit ekki betur en að það sé búið að vera áróður hjá Sorpu, já, örugglega yfir 20 ár, þar sem hefur verið að hvetja til flokkunar og að þetta eigi ekki heima í grátunnunni. Það er ber að fara með þetta á móttökustöð og það eigi að halda hlutunum frá, gler, lyf, spilliefni og fleira. Og síðan er látið að því liggja að þetta sé sorphirðukerfið sem að bjóði upp á þetta, að þetta sé gert með þessum hætti og þess vegna verði afurðirnar í takt við það. Þessi umræða er ekki boðleg og ég held að við þurfum að sameinast það allir sem koma að sveitarstjórnarmálum á höfuðborgarsvæðinu að þarna er verið að teikna upp einhverja mynd sem á ekkert skylt við raunveruleikann og það þarf að svara þessu þegar að það er verið að taka viðtöl við aðila sem að koma með, já, ég veit ekki hvað að kalla það, best að nefna það bara ekki, með upplýsingar á þessum nótum og það þurfum við að svara því eins og ég segi og því að þetta eru mjög villandi upplýsingar sem almenningur er að fá það sem er þá starfsemi sem er fyrir að reka þarna í Bjálsnesi. Valdimar Birgisson, tekur móti máls. Gjörðu svo vel, Valdimar, bæjarfulltrúi. Takk fyrir forseti. Þakka
fulltrúi okkar í Sorpu, Kolbrúnu, bæjarfulltrúi Kolbrúnu, kærlega fyrir greiningu og svör. Já, það svaraði þeim upplýsingum sem fá fram. Aðra bæjarfulltrúi Hafsteinn talaði hérna á hann það að það væri ósanngjarnt fjölmiðlaumfjöllun Sorpu. Ég get ímyndað mér einhver upplifa þannig, en ég held að hún sé alls ekkert ósanngjarn. Og ég held að það sé allt í lagi að spurja spurninga eins og gert þarna í fjölmiðlaumfjöllun undanfari. Hvort að afurðin sé hrein. Það var gert ráð fyrir í áætlun Sorpu það að það fengist eitthvað endurgjald fyrir þessar vörur sem að muni ekki standast. Og það er bara sjálfsagt að benda það er sjálfsagt að tala um það. Það eru gagnrýni á það hvernig staðið að Sorpu við flokkun á höfuðborgarsvæðinu, að við stöndum okkur ekki nógu vel í því. Og það er bara allt í lagi að segja það. Við eigum að fjalla það, við eigum að tala það, við eigum að gagnrýna og það eru tveir skólar í þessu, hvort við eigum alla verið með sameiginlegt sorphirðu, eigum að vera öll með sama, eða eigum að láta bara einkaaðilum eftir það hvernig að þessu staði. Eru opinberir aðilar alltaf bestir í því að koma með lausnir á það hvernig á að flokka rusl. Og það er kannski komið líka öðru máli sem ég langar að nefna líka, og það er smá gagnrýni. Og það er hvernig við rekum þessi byggðasamlega, hvernig við rekum Sorpu. Sorpa er í bullandi samkeppnisrekstri. Og ég held að flest af því sem Sorpa gerir er bara miklu betur komið í hendurnar á einkaaðilum. Og ég held að við þurfum að fara að snúa okkur af því að gera það. Og varðandi ég hef farið í heimsóknir til Íslenska Gámafélagsins, ég hef farið í heimsóknir til beggja stóru samkeppnisaðila Sorpu. Ég hef farið í heimsókn og skoða við höfum farið í heimsókn og skoða hvernig Brím stendur að Sorpu. Við höfum kynnt okkur sem mál mjög vel og alls það tekið nokkrum örmum, en ég aldrei fyrir en á morgun þá verðum við boðið í svona seinni heimsókn á seinni kynningu í Sorpu, við varum aldrei boðið þangað. Ég sendi ykkur spurningar, ég fekk svör núna frá framkvæmdastjóra Sorpu sem voru bara copy-paste. Hann las ekki eins og það sem ég skrifaði. Og það er kannski svolítið einkenni á þessu, að opinbera fyrirtæki, það sem er fulltrúinn, ég er fulltrúi ykkur eigandar, ég fæ ekki svör. En hins vegar þegar ég sný mér til fyrirtækin sem eru einkaaðilar hérna, þá er mér tekið opnuð af þeim og eru tilbúin að sýna mér þetta, eru tilbúin að tala um mig, eru tilbúin að segja mér hvernig þetta virkar hjá þeim. Ég held að þetta þurfi svolítið viðhorfsbreytingu hjá Sorpu varðandi þetta. Ég hef alveg trú á því að með nýju fólki þarna inni að það sé breytingar að koma. Og ég sammála því sem bæjarfulltrúi Kolbrún sagði þarna áðan, að það einhverjir nýjir vindar hérna sem að blása og ég ætla algjörlega að gefa þeim tækifæri til þess að sanna sig. En ég ætla líka að fá að segja svona hluti, ég ætla líka að fá að segja þetta og að snúa þeim á rétta braut ef það er hægt. Og ég er bara algjörlega á því að við höfum að fara út með rusli og hætta öðru. Kolbrún Þorsteinsdóttir að biðja orðið og af því þú hefur verið að svara spurningum þarna áðan. Það var engin spurningum beint við núna en þú hefur... Já, ég ætla bara aðeins að bregðast við þessu varðandi, ég get tekið undir allt það sem bæjarfulltrúi Valdimar var að segja. Ég vil bara aðeins minna líka á söguna. Sorpa var stofnuð 1992 held ég, minnir mig. Það voru engin fyrirtæki á samkeppnismarkaði og hún var stofnuð að því við vildum ekki lengur horfa upp á vörubílana sturta ruslinu hérna út í sjó, hérna á Álfsnesi. Og við urðum að bregðast við og gera eitthvað. Sveitarfélögin tók sig saman og brugðust við þessu máli. Það var ekkert umhverfisráðuneyti, það var engin umhverfisráðherra, það voru engin lög útblástur eða hvað það var. Þetta var bara fullt af máfum og fullt af rusli hérna hinum með voginn sem við horfðum á Mosfellingar í allt og langa tíma. Og sem betur fer þá var Sorpa stofnuð. Og það datt engum í hug að árið 2020 stæðum við hér og töluðum samkeppni á þessu markaði. En sem betur fer þá er það kannski að fara að gerast núna. Og við höfum meira sér rætt það og það hefur komið upp svo hugmynd. Kannski förum við bara í einhver allt aðra leið með gas- og jarðgerðarstöðina. Og með rekina kannski einhverju PPP-leið eða hvernig sem við gerum, hvernig sem við rekum þessa stöð. En nú erum við allt í einu fann að tala um að fyrirtækja einkamarkaði í þessum bransa. Bara fyrir 10 árum síðan þá grunnaði okkur það ekki. Við áraði okkur ekki fyrir því. Við stæðum hér og töluðum svona.
og mér finnst það svo sjálfsagt að við skoðum það og Sorpa byggðasamlag sannarlega í mikilli endurskoðun núna og teki undir allt sem þar hefur framkomið varðandi breytingar á rekstrinum og öllu. Ég hef ekki staðið í vegi fyrir neinu þar sem fulltrúi okkar sveitarfélags í þessu byggðasamlagi og ég veit að bæjarstjóri er alveg sammála mér. Við erum alveg til í að skoða alls konar breytingar. Þannig að sko, mér finnst gott að þessar raddir séu komnar fram. Það eru margir harðir á því að nú eigi bara Sorpa og sveitarfélaginu að fara út á þessu markaði og kannski það bara tímabært að gera það. En sumir hafa sagt bara Guð forði okkur frá því. Af því að svo lendum við bara í einhverju Napólívesinni og þeir bara, það verður ekki engin stjórn á því hvernig við, og þeir bara einhverju einkaaðilar ákveða það bara að loka Gæju og fara bara styrst aftur í sjóinn og við höfum ekkert það að segja meira. Þetta bara einhvern þannig mál að við, og ef menn sjá ekki eða fólk sér ekki fram á að græða eða fá eitthvað út úr þessum rekstri, að þá breytir fólk sem rekur fyrirtæki, breytir því bara eins og því hendar. Við vitum alveg hvernig það er. Þannig að mér finnst þetta, sko, ég get bæði verið, sko, fundist þetta góð hugmynd og svo finnst mér nú líka pínu varhugaverð. Og ég til dæmis það talað í Bandaríkjunum the waste business, sem getur verið sko bæði mjög svona mafjósalegur business einhvers staðar í einhverjum ríkjum Bandaríkjanna og svo var það eitthvað annað hugtak sem ég man ekki hvað var yfir urðun sem þá sko rekið af hinu opinbera og kannski í einhverju farvegi sem að fólk getur treyst. Þannig ég held að það má alveg gagnrýna Sorpu í drasl fyrir það að vera til. En hún er til og hún var stofnuð af mikilli nauðsyn. Og ef við ætlum að breyta henni og ætlum að fara út í einhverjar frekar aðgerðir í það átt að fara einkavæða urðunum okkar, þá er það kannski bara einhver þróun sem að eiga sér stað í heiminum og við bara tökum þátt í þeirri þróun. Ef við sjáum það að það sé eitthvað, við séum betur sett þannig. En þetta er allt í skoðun og það er ekkert kerfið það fast að við bara halda í það því að þetta er kerfið sem við þekkjum. En ég vil líka benda á eitt sem er að gerast hérna í okkar sveitarfélagi og ég veit ekki hvort að fólk sé átt að segja á því að það er eitt einkafyrirtæki í þessum bransa að fara að opna hérna moltugerð upp á Melónum hérna, ekkert svo langt frá okkur, risastóra moltugerð, ekkert ósvipað því og við erum að opna hérna fyrir marga milljarða út á Álfsnesi til að hafa þetta í viðunandi formi, að það er ákveðið einkafyrirtæki sem er að opna frekar svona einfalda útgáfu af Gæju. Við höfum ekkert það að segja. Þetta er á svæði Reykjavíkurborgar og þeim er alveg sama þó að þeir fara að blása hérna yfir okkur fílunni úr þessum, á þessum stað, þessari moltugerð. Þeir eru einfaldlega reka fyrirtæki. Þeir eru ekki endilega að fara að hlusta á kvartanir íbúanna hérna það að fara að blása hérna að norðan yfir okkur. En ég held að það sé ákveðin lausn í því að við verðum hreinlega bara að fara að tala við þá aðila og bjóða þeim einhvern samning að þeir þurfum að nota þessa gas- og jarðgerðarstöð, að sjálfsögðu. Og þannig munir náttúrulega bara einkaaðilar koma inn í þetta með okkur. Það er ein leið. Við erum ekkert fara í einhverja stríði þá, ég ætla bara að vona að fólk átti sig á því og ég hélt reyndar að væri búið að stoppa þetta, ég var ekki betur inn í þessu það. En ég held að það hefði verið haldinn fundur íbúum Leirvogstungu og þessu hafi verið harðlega mótmælt af okkur hérna sem bæjarstjórn, en þetta er samt að gerast. Af því við höfum ekkert það að segja. Þetta eru einkaaðilar, opna sína gas- og jarðgerðarstöð, prívat, undir berum himni og sem kostar nokkuð marga milljarða að bæta þakinu ofan á gas- og jarðgerðarstöðina, ofan á moltugerðina, svo að lyktin fær hún gefur allt. Þeir eru ekkert að fara að gera það. Þeir hafa þetta bara fyrir opnum undir beru þaki eins og þetta er gert alls staðar í heiminum. Gas- og jarðgerðarstöðin Gæja er eina stöðin í heiminum sem er yfirbyggð. Vegna þess að það gerist allir undir beru lofti. Og Danirnir sem við heimsóttum, bæjarfélagið sem við heimsóttum þar sem að gas- og jarðgerðarstöðvarnar eru sko ekki í líkingu við þessa, en sama tæknin, sem er frekar einföld tækni. Þá er þetta sko lúxusútgáfan af öllu síðan nokk tíma séð, gas- og jarðgerðarstöðin, af því við vildum vanda okkur og það hækkaði kostnaðinn. Þannig ég ætla að vona að þeir sem eru nú svona í tíðum heimsóknum inn í einkafyrirtæki í þessum bransa, kannski minni þá á það að skella þaki yfir þessa stöð ef hún verður nú að veruleika.
En svo vil ég segja annað, Sorpu til varnar, af því að það hefur kvartað verið því að fá ekki svör og allt þetta. Að við erum búin að vera með Sorpu bara hreinlega í gjörgæslu ástandi síðastliðið ár. Það hefur bara verið gjörgæslu ástand. Þegar maður lítur tilbaka og átt að sjá því hvernig þetta er búið að vera, að þá hefur þetta ekki verið neitt eðlilegt ástand. En núna trúi ég því, og sérstaklega þegar þessi framkvæmdastjóri nú bara ráðinn til 1 árs til að bregðast við ákveðnu bara neyðar ástandi, og hann er að gera það alveg ótrúlega vel. Að þegar við förum að sigla út á sjó og jafnvel í einhverju samvinnu við einkafyrirtæki og við erum komið með eitthvað jafnvægi á þetta hérna hjá okkur höfuðborgarsvæðinu og við jafnvel fann að flokka hérna sveitarfélögin í kraganum og Reykjavíkurborg öll eins, við náum því það er næsta stóra skrefið, að þá bara verði þetta eitthvað svona sem eitthvað svona hlutur sem gengur. Þannig að ég ætla að vona það líka að einkafyrirtækin taki Sorpu og gaskerastöðinni vel og við getum búið til eitthvað samkomulag um það og þeir sjáu það sér og opna nú ekki þessa moltugerð þarna á melónum þegar við búum í mörg ár að berjast við lyktarmengun og kosta okkur milljarða að bregðast við því, að þá kemur einkafyrirtækið upp á melóna og ætlar að spúa þessi yfir okkur. Þannig ég vona að svo verði ekki. Þannig ég er svona bara að minna fólk á það hvað getur gerst og hvað það er kannski líka mikilvægt að við eigum þetta samtal við einkaaðilana og einkaaðilarnir verði velkomnir inn í gasverkjörastöðina með sína afurð upp á okkur samning. Þannig er kannski best að sjá þetta. En takk fyrir, forseti. Já, Hafdís Pálsson, bæjarfulltrúi, þú ert næstur á Mæðinská. Gjörðu svo vel, Hafdís. Forseti, orð mín voru greinilega misskilin hér áðan. Það er sjálfsagt að spyrja, eitt er að spyrja og annað að svara. Og það er sjálfsagt að svara og ef það er svarað rétt, sjálfsagt að spyrja og áleitinna spurninga, en eitt viljum við helst ekki sjá og það er að fá villandi svör sem að veita villandi upplýsingar út í samfélagið og setja umræðinu og villigötur. Við þurfum allt annað inn í okkar samfélag. Nú, fleiri hafa ekki hvað til hljóðs, það er Stefán Ómar Ósson. Hann er beðinn og við ræðum fundargerð Sorpu, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur, aðeins að blanda mig í þessa umræðu Sorpu og þessar umræður sem hafa farið hérna fram. Og ég tek algjörlega undir það með bæjarfulltrúa Valdimar að við eigum og megum auðvitað spyrja og við eigum að vera hæfilega gagnrýnin, við eigum líka að vera sanngjörn í öllu sem við spyrjum og fjöllum og það er alltaf 2 hliðar þannig að við umgöngumst þetta auðvitað þannig en það er bara hollt að rýna til gagns eins og ég kalla það kannski. Nú ég er aðeins þarna megin að við eigum að trimma þessi fyrirtæki okkar niður eins og hægt er og það er svo sem í gangi það samtal núna með endurskoðun á byggðasamlögunum að þá erum við meint að skoða hvað hugsamlega má færa frá þeim og fela einkamarkaðanum að leysa og það er bara vel, við erum auðvitað ekki komin að niðurstöðu þar en væntanlega kemur eitthvað út úr því á næstu vikum og mánuðum þannig að við svona kannski erum byrjuð að hefja þá braut að stokka þetta upp. Ég held að sé líka rétt eða mig minnir það að þegar var farið á stað að þá var svona að reikna með því að sala á moltu og metani myndi gefa einhverja tekjur en það er kannski óvissara með það núna að hvað það verður eða hvort þessar tekjur verða eitthvað eða hvað þær þá verða. Þannig að við erum að sjá til með það en ég hygg að það hafi verið inn í plönunum til að byrja með að við myndum fá þar einhverja peninga sem ættu þá að koma á móti þessum mikla stoppkostnaði sem búið er að leggja í. Nú það var nefnt hérna einkafyrirtæki svona í þessari umræðum einkafyrirtækin og það var nefnt einkafyrirtæki á ESI-meðlum og allt í fínu með það má alveg auðvitað nefna það. Ég þekki það ekki hvert að það ætlar að fara í moltugerð undir berum himni. Ég hélt að þeir var að byggja þarna nokkur þúsund fermetra hús, eða það væri allavega meiningin, þar sem að þetta ætti að vera inn í, en ég þekki ekki nánar til það. En að hverju eru þeir á ESI-menn? Það er vegna þess að þeir voru reknir úr Gaufinessinu.
og hver rak þá úr Gufunesinu. Við þurfum kannski að rifja bara upp alveg heilu söguna og hver er að hreinsa til á Árnúnssvæðunum og senda upp á Esjumela. Það er allavega ekki Mosfellsbær sem er að gera það. Þannig að forseti, þetta var nú bara örstutt innlegg í þetta. Takk. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Við ræðum sem sagt fundargerð stjórnar Sorpu. En, gerðu svo vel, Sveinn Sorp. Já, forseti, það er Sorpa og hér var talað um að refsa sóðum og þá er væntanlega verið að tala um skattlagningu og til þess að stýra ruslinu á réttan stað. En innan Sorpu hefur verið fjárhagslegur sóðaskapur og það er bara ljóst. Og það sem við erum að sjá er að áætlanir, burtséð frá markmiðinu í þessu, sem svo sem ágætt, bara hreint út ágætt, þá hefur verið svona ýmislegt sem ekki fylgt á eftir. Samræmingum ruslasöfnun og milli sveitarfélaga hefur til dæmis verið mismunandi og ekki nein. Til dæmis Kópavogur við, þetta í Mosfell. Og gagnrýnin meðal annars frá þeim sérfræðingum sem kom í fjölmiðla var einmitt út á það að sveitarfélögum hafi ekki náð saman að samræma sig. Þetta er nú fyrsti punkturinn. Nú, ef við tökum þetta mál sem varða Esjumela og nú er hafin þarna malbikunarframleiðsla líka. Það var að skipulagsfundi hérna fyrir nokkru komið fram með bókunum harður mótmæli gegn þessu. Og ég reifaði það aftur á bak með því að skoða gildandi skipulag á svæðinu. Að þá hafi það farið hérna í tíð fyrrverandi formanns skipulagsnefndar, Bryndísar Haraldsdóttur, sambærilegar ádráttanir að þarna veri iðnaður og bókað sérstaklega á fundum þá. Það var fyrir kosningar. Það fór svo fyrir bæjarstjórn eins og vera ber með skipulagsnefndarfundi. En síðan fór sama mál í gegnum svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins, þar sem sami einstaklingur, Bryndís Haraldsdóttir, formaður skipulagsnefndar, mótmælti engu þar þetta sama efni. Svo kemur það aftur eftir kosningar inn í þessa skipulagsnefnd þarna daginn, okkar hér í bænum, mótmælt og ítrekað með þunga iðnað á svæðinu. Fyrirgefðu bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, reynum að halda okkur við fundargerðina sem fyrir umræðu. Já, forseti, ég er bara að nefna vegna þess að fulltrúi Sorpu kom með þetta. Það er rétt, en alltaf lagi að nefna það, en hún fór dálítið út fyrir efni líka, þannig að ég er bara að minnast á þetta með Sorpu og moltugerð. Nú, þarna erum við að tala um mál sem varðar moltugerðina í samkeppni og mengun á svæðinu. Og þetta mál er algjörlega skuldlaust á meirihluta Mosfellsbæjar, mínu viti. Og ég segi bara einfaldlega tafirnar og brölti með gas- og jarðgerðarstöðina er á reikningi stjórnar. Ég skil vel að menn ráðu sér ráðgjafa til þess að bjarga sér út í fjölmiðlaumræðu. Það er bara sjálfsagt mál, með að vera leiðrétta hluti og annað slíkt sem er ekki rétt, það er bara hér sjálfsagt mál. En hérna, í þessari umræðu er verið að tala um það hvort að, mér heyrðist nú bara fulltrúa Sorpu hérna áðan og hún bara óttaði samkeppni frá einkaaðilum í moltugerð og ville fara í samstarf það. Ég er ekki að sjá að það gangi eftir. Ég er ekki að sjá að það gangi eftir. Vegna þess að samkvæmt þeim sérfræðingum sem komið það fram hefur ekki aðföng af Sorpu verið flokkað og mun ekki vera nægjanlega gæðum, en það er markmið samkvæmt framkvæmdastjóra að bæta það úr, sem bara er besta mál. Þetta er besta mál. En eftir stendur að sá meirihluti sem er hér í Mosó hefur einmitt ekkert verið að vasast í því að neinu viti og neinu krafti
með neinum mótmælum inn í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins hvernig hegðan Reykjavíkurborgar í þessum málum varðandi þetta ruslamál allt saman. Og hegðun Reykjavíkurborgar að henda hérna í okkur alls konar verkefnum í kringum okkar bæjarfélag Höldum okkur við fundargerð Sorpu. sem að valda mengun og sorpteg. Fyrst að hlusta fórsetan. Höldum okkur við fundargerð Sorpu. Það hún sem til umræðu. Forseti, Já, það bara... örlítið fundarstöð forseta. Nei, þú ert með... Ég ætla að nefna það, forseti, að þú gerir engar athugasemdir við Þú ert aðra með orðið núna til þess að ræða þetta sama mál. Höldum okkur við fundargerð Sorpu. Sorpan með moltugerð og allt að fara í hana núna á full. Og það var rætt hérna moltugerð einkaaðila. Og hvaðan kom það? Úr Reykjavík. Það kom úr Reykjavík. Það verður mengandi og mun skapa nýjar ógnir fyrir byggðina þetta í bæn. Og það skiptir máli einnig í þessu efni að sko svo virðist vera að gæðin það verður samkeppni gæðimoltum og bjóða það að gefa hana eitthvað annars lit það getur verið sjálfsagt mál eða selja hana á lágu verði. Niðurgreiða hana. Vegna þess að sorpmálið alveg rétt með farið að það verður alltaf kostnaður af því. Þetta samfélagslegt mál. En það breytir því ekki, forseti, að það kom hérna fulltrúi Sorpu fram og nefndi einkaaðila í moltugerð. Og það ég að fjalla hér, nákvæmlega eins og síðasti ræðumaður frá vinum Mosfellsbæ. Og þar ég að tala að bæjaryfirvöld hér, enn og aftur, virðast ekki hafa bolmagn, meirihluti, til að mótmæla með nógu kröftugum hætti, þeir gera það með þessum hætti sem verið hefur, en ekki með nógu afgerandi hætti og láta í raun og veru bara spila með sig. Já. Ég bara ekki athugasemdir við svona orðalag, forseti. Það náttúrulega rúmast nú ekki... Þetta eiginlega varla, sko... Já, við skulum halda áfram fundarforminu. Ég ætla að fá sjálfur að taka örstuðum máls. Við ræðum þetta fundargerð Sorpu. Þetta fundur á málefninu... Það sem ekki framleikvöld hér. Hérna, það sem ég vildi sagt hafa það að því að vera að tala flokkun. Og það rétt sem hefur komið hér fram að þetta ekki samræmi flokk. Og það því miður ekki nýtt. Það nokkur sveitarfélögin sem við vitum sem að reka byggðasamlagi í Sorpu. Og það kemur svo auðvitað spans fyrir sjónir að þessir sveitarfélög hafa ekki sama flokkvarakerfi. Og þetta oft verið rætt hér þessu kjörtímabili síðast að ég man að við rættum þetta í umhverfisnefnd fyrir allmörgum árum. En hvort það verði núna, það væri nú bara mjög mikið fagnaðarefni. Ég ekki rétt sagt hjá mér að það sé einhver málþing í fyrramálið þetta mál. Föstudagsmorgun fyrir ekki. Já, svo ég bara komið því að föstudagsmorguninn Grand Hotel klukkan frá 8:15 til 1. Það nákvæmlega og það nú bara 5 klukkutímar tæpir sem eru teknir í það. Þannig að það ekkert tilviljun að það sé verið að gera þetta. Það náttúrulega bara þegar þessi glæsilega stöð komin í gagni þá það bara alveg frumskilyrði að sveitarfélögin sem eiga og rekana þeir séu svona í gangi takt hvað varðar flokkun. Já, sko, hérna það ekki á mæluna, jú, Má ég komið aftur Nei, því miður, sko. Það var að snúa út fyrir mig hérna alveg rosalega áðan, sko. Það eiginlega, sko, þannig bara ef að vera bara ámæli, að bera ámæli, Já, ok. Kolbrún, á bæjarfulltrúa, menn geta auðvitað fengið funda sig og tala beint yfir borðið og það eitthvað, en við skulum halda áfram með formlega fundin og það eina manneskja og það Stefán Ómar. Og forseti ágættu bæjarfulltrúar og tilheyrendur, bara örstutt, það kom hérna fram í máli síðasta ræðumans held ég að einhverjar hugmyndir að Sorpa
gæti selt fyrir lítið eða gefið moltuna, en ég nú ekki viss það vegna þess að þá getum við verið komin út í samkeppnismál og ég hræddur að einkageirinn væri fljótur upp á afturlappirnar ef að Sorpa fer að gefa moltuna sína. Annarkvort getur hún selt hana á markaðsgrundvelli eða hún fargar henni með einhverjum hætti. En að fara að gefa hana, það endar í fullt af málaferðlum. Takk fyrir forseti. Ég vissi það sko. Haraldur Sverrisson hefði með orðið, gjör svo vel, Haraldur. Ræðið þetta ekki Sorpu, en þá? Já, sko, varðandi moltuna, sko, förgun á moltunum getur alveg verið falin í því að nota hana til landgræðslu. Og ég hugsa að það sé nú örugglega það sem að með einhverjum hætti verður niðurstaðan. Þetta eru 12.000 tonn af moltu sem verða til á ári. 12.000 tonn af moltu verður ekki seld í plastbókum til íbúa höfuðborgarsvæðisins. Þannig að það sem hefur alltaf verið rætt varðandi moltuna að nýta hana í einhvers konar skiptisskipafl. Og þannig að það hafa, eins og ég best ekki til, þá hafa þó nokkuð langan tíma staðið mitt yfir einhverja viðræður eða svona spekulasjónir milli til að mynda Landgræðslu ríkisins og Sorpu nýtingu í þeim tilgangi. Þannig að þetta er svona með flokkurina, ég veit ekki hvort maður á að vera að láta það eftir fulltrúa Miðflokksins en einu sinni. Þetta er kannski bara að hætta því hérna á þetta borð. Að reyna að fara einhvern upp í pontu og reyna að svara útúrsnúningum og hlutum sem partir í stílinn. Ég ætla að minnsta ekki að gera það á þessum fundi, en ég verði einhvern veginn aðeins samt að bregðast við þessu. Því að sko, mismunandi flokkun á Sorpi eða úrgangi hér á höfuðborgarsvæðinu er ekki Sorpa að kenna. Þvert á móti. Sorpa hefur lagt fram og fór í mjög metnaðarfull tilraunaverkefni til þess að reyna að samræma flokkun hér á höfuðborgarsvæðinu. Það eru 4 sveitarfélög sem fara eftir þeirri niðurstöðu. Það er Mosfellsbær, Seltjarnarnes, Garðabær og Hafnarfjörður. Stærsti eigandi Reykjavík sem hafði meðal annars átt tillöguna að því að gera þetta með svona hætti. Þeir höfðu ekki örendi nema það var ekki einu sinni búið tilraunaverkefni, þeir voru búin að ákveða fyrir aðrar leiðir. Og Kópavogur því miður hlóp þetta sér líka. Því að það væri miklu skynsamlegra að sveitarfélögin hér væri með samræmda flokkun og þá var þetta að ná enn betri árangri. Og ég held að enginn ótti samkeppni. Ég held að það er alltaf verið að snúa út úr þessi fólki segir þetta. Það óttast enginn samkeppni og ég held að allra síst óttist fulltrúar Sjálfstæðisflokksins samkeppni. En samkeppnin verður að vera skynsamleg og ég held að úrgangsmál sko, verði seint færð til einkaaðila að fullu leyti. Eins og getur þetta verið mjög gott samvinnuverkefni opinberra aðila og einkaaðila. Ég held að það sem hafi nú verið við það sem hafi verið að ræða hér áðan að það er búið að skapa grundvöll til þess meðal annars með gas- og jarðgerðarstöðinni. Þannig að og svo er þetta náttúrulega mjög ósmekklegt. Ég verð að segja það líka að klína því hér á fyrrverandi bæjarfulltrúa og fyrrverandi formann skipulagsnefndar hafi ekki staðið vörð gagnvart hagsmunum Mosfellsbæjar. Ég held að sé nú fáar manneskjur hér sem hafa sitið hérna við þetta borð gegnum tíðina sem hafa gert það í eins miklum ríkum mæli og viðkomandi. Og svona málflutning verður bara að taka enda. Ég bara kann ekki við þetta, af því að þetta er náttúrulega algjör fjarstæða. Já, það er einum alveg frá núna og það er bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Það þýddi það að hann lengdi fundinum. Forseti, ég er nú feginn því að
Bókanirnar voru ekki fleiri, þannig að mér hlutu þurft að sitja hérna frammi í marga klukkutíma að átta sig hvernig bókanir eiga að hljóða, eins og tafir á fundum hafa yfirleitt verið hjá þeim. En varðandi þetta mál, að það sé ósmekklegt að rifja upp starfsemi meirihlutans fyrir meirihluta, þá þetta allt skjalfest. Og það ekkert mál að lesa þetta í fundargerðum og rekja þetta, hvernig málið þróuðust það að þegar þetta mál fór inn í svæðisskipulagsnefnd og endaði með þessum hætti að það auka mengun að svæðinu án mótmæla, allavega innan svæðisskipulagsnefndar. En vissulega mótmælti skipulagsnefndin og bæjarstjórn réttilega þessum auknum mengunum á svæðinu. Það breytti engu. Þetta var það veruleika. Reykjavík að fara með þetta að neina. Varðandi moltugerðina, þá með það eins og bara annað framleiðsluferli. Það var það bara gæði. Og ég minntist á þetta að því að fulltrúi Vina Mosfellsbæjar komunum var að rifja upp varðandi hvort eigi að gefa eða selja ódýrt eða niðurgreiða. Þá nefndi ég það vegna þess að fulltrúi Sorpu kom hérna upp og minntist á þess í ræðu sinni. Ég tel að það sé hægt náttúrulega að nota moltu til uppgreiðslu. En ef að moltan ekki á þeim gæðum að hún bæti náttúruna, ef hún ekki á þeim gæðum að hún muni í raun bara menga meira með því að dreifa henni, vegna hún ekki á þeim gæðum, þá náttúrulega ekki hægt að dreifa. En ég bara að vísa í menn sem eru mér fróðari þetta, sem hafa komið fram í fjölmiðlum og það er vont að þeir sem hafa nefnt þetta og eru sérfræðingar á þessu sviði að vara við að sveitarfélögin hafi ekki samræmt sig í að taka saman með nægilega fullnægjandi hætti það hráefni sem á að fara í moltugerðina. Mér finnst það bara mjög mikilvægar upplýsingar fyrir skattgreiðendur sem hafa verið að borga fyrir þetta. Það eru skattgreiðendur sem hafa borgað fyrir þetta. Og ég sé að fulltrúi Sorpu iðandi í sæti sinni þegar hann halda okkur við málefni en sko, það breytir því ekki að spurningar þetta mál eiga bara rétt á sig. Það geta margir verið að spyrja bara rangra spurningar. Það gerist. Það gerist jafnvel hér á meirihlutanum. Það farið með rangt mál. Og búið margir reka ofan í bæjarstjórinn og fleiri rangt mál. Meðal annars þetta. Og ég segi bara einfaldlega það þýðir ekki að koma hérna þó að viðkomandi sé í Sjálfstæðisflokknum og segja með yfirlæti að aðrir sé að fara með rangt mál. Það ekkert endilega að vera. Við erum bara í stjórnmálum. Þetta Sorpumál hefur verið vesen og ennþá vesen. Nú, það einn á mælskrá núna og það Haraldur Sverrisson. Gjörðu svo vel, Haraldur. Bara enn og aftur sko, hér talsmáta og ásakanir á hendur fólk sem ekki situr við þetta borð. Það alrangt að Bryndís Haraldsdóttir eða Mosfellsbær hafi samþykkt það skipulagsáætlanir sem að heimila þessa starfsemi á þessum. Það alrangt og ég held að bæjarfulltrúinn viti betur. Það var hins vegar gerð hér mjög nauðsynleg úttekt á vegum SSH og svæðisskipulagsnefndar svæði fyrir atvinnustarfsemi og iðnaðarstarfsemi hér á höfuðborgarsvæðinu. Og það sérstaklega getið það að Esjumýrnar séu ekki fyrir slíka starfsemi, ekki fyrir mengandi iðnað. Það hins vegar Reykjavíkurborg sem þrátt fyrir það breytir sínu aðalskipulagi gegn mótmælum meðal Mosfellsbæjar og hlustar ekki á kongnum prest.
en það er ekki Bryndísi Haraldsdóttur að kenna, eða meirihlutann í Mosfellsbæ. Ekki frammíköll í Og fundarsalinn. ef þú lest þetta, ef þú lest þetta og ferði Ekki gegnum frammíköll. þessa hluti, Sveinn Óskar, þá veistu betur. Gerðu þetta. Og það er ekki hægt að bera hér á borð sífelldar hluti sem eru rangir. Og fórst ég byrði þá bara að stofna rannsóknarrétt hérna. Já, hérna, það er engin mangaskrá en það er verið beðið um fundarhlé og við gerum fundarhlé.
Já, við hefjum þá fund að nýju og erum að ræða ennþá fundargerð Sorpu byggðarsamlags nr. 428, haldinn 2. júní á Gylfaflöt. Umræður hafa staðið lengi yfir en það er enginn að mæla eins og en ég vil ennþá gefa orðið laust svona fólksins vegna. Kveðið svo engin hljós á sú fundargerð lögð fram. Sama dag, það er að segja 2. júní síðastliðið, var haldinn eigendafundur Sorpu. Þar voru bæjarstjórar og borgarstjóri og reyndar frá stjórn Sorpu líka, held ég. Það var fjarfundur. Og hér liggur fyrir fundargerðin frá þessum fundi. Það voru 4 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Það kveðið svo engin ljós og þá var sú fundargerð lögð fram. Að lokum er hér fundargerð með mörgum málum að venju. Það er Samband íslenskra sveitarfélaga sem hélt fund 12. júní í allsherjarbúð í bækistöðum sambandsins í Borgartúni 30. Það er reyndar fólk af öllu landinu og sumir voru nú í heimabyggð. Eins og gerist á þessum vettvangi. Þar voru 26 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust og þessa fundargerð. Það kveðið svo engin hljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi, eins og við samþykktum hér fyrir í kvöld, ágætu bæjarfulltrúar, þá er sumarleyfi bæjarstjórnar framundan. Næst verður boðað til fundar 19. ágúst á miðvikudegi. Bæjarráð starfar áfram svona á sínu takti og í sumarleyfinu hefur fullnaðarafgreiðslu heimild. Það var líka samþykkt hér áðan fyrir í kvöld, en ég vil bara nota tækifærið og óska ykkur alveg gleðilega sumars og sumarleyfis og ykkar fjölskyldum og sem við ekki að segja bara njótum sumarsins. Og sólin skín allavega núna. Takk ykkur fyrir fundina. Takk fyrir.